БРИКС амчала иеиҿкааз жәларбжьаратәи аспорт еицлабрақәа ҩымчыбжь инарзынаԥшуа ицон. Раԥхьаӡа акәны урҭ ирылахәын Аԥсны аспортсменцәа иеизго ркоманда. Ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳарзыԥшын аиааирақәа. Аԥсуа телехәаԥшра аоператор Нарсоу Цалақиа Казаньынтә мышкы аҩныҵҟа ҩынтә-хынтә аексклиузивтә ҟазшьа змоу анҵамҭақәа ҳзааишьҭуан. Ҳкорреспондентцәа Асидеи Адицеи Саӷариаа иаздырхиан асиужет ҿыцқәа. Есҽны амшеикәшараҿы ахҳәаа ҟаиҵон Адгәыр Гәынба. Аспорт хеилак ахьӡала аус ауан астудиа ҷыда. Ишиаша ицо аефир аҿы аус зуаз, зегьы акәша рхьызшьуаз амҩаԥгаҩ Алхас Манаргьы, ахаризма зҷыда ҟазшьоу аспорт хҳәааҟаҵаҩ Лаша Коӷониа иахьа аԥсуаа рымҩаҿ. Бзиала шәаабеит. Бзиара шәымаз, аспорт абзиабаҩцәа, акатегориа 60 кьыла, БРИКС ахәмаррақәа, 2024, Арџьениа далагоит активла. Џьанада Хәыҭгьерман, армала, акы, ҩба, аҩбатәи, актәи араунд. Уаагьы. Атемп наигӡоит, ахԥатәи араунд иара итәуп! Иоп! Ҽазныкгьы диаахеит! Ҽазныкгьы! Аиааира! Герман Арџьениа актәи аҭыԥ ааникылоит, ахьхьытә медал ҳзааигоит! Герман Аферым ахаҵа, ахаҵа Аԥсны ахьӡ ҭызгаз актәи аҭыԥ аанызкылаз Арџьениа Герман! Ахьхьытә медал, ахьхьытә медал азыҳәан. Ҳаицәажәарагьы убри азҵаара ала салагоит. Убас еиԥш агәаанагара сымоуп, уара аҭагылазаашьақәа уриааиноуп аԥсшәа шуҵаз ҳәа. Избанзар, аурыс школ уҭан, нас 13 шықәса анухыҵуаз Москваҟа иҷыдоу афутбол иадҳәало аинтернат ашҟа уиаргеит, абаҩхатәра уман уанырба, аԥеиԥш бзиа змоу афутбол аҿы ҳәа уԥхьаӡаны, Москваҟа аҵарахьы удәықәырҵеит. Нас уи ашьҭахьгьы уҵара иацуҵон, 10 шықәса инарзынаԥшуа Урыстәыла уҟан, Аԥсны уҟаӡамызт. Шамахамзар аԥсшәа уаҳауамызт, аха азҵаара, излоугәаӷьи ишиаша ицо аефир аҿ ахҳәааҟаҵара? Абрахь сааԥхьара азыҳәангьы раԥхьа инаргыланы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Нас уи уиаҟара имариаӡамызт, избанзар, нас, хәыҷык сазыманшәалан, иагьа убыс аԥышәа сыман, аурыс бызшәала ахҳәааҟаҵара, аха убри абзоуралоуп, нас ааԥхьара сырҭеит уахьгьы БРИКС ахҳәааҟаҵара, нас ишиашоу ицо аефирқәа рҿы, аха хәыҷык исцәыуадаҩын, мамзаргьы нас, Лана Ԥшьлаԥ ҳәа дсыватәан, дсыцхраауан, Алхас Манаргьы даан, уигьы нас ак сыҵеиҳәон зны-зынла. Уи ишиашоу ицо аефир аҿы аӡәгьы дызуцхрааӡом. Аиеи, аха нас зны-зынла, ӡыргара ҟалон, зны-зынла апаузақәа ҟалон, нас аамҭа ҳаман, ицәгьоуп, ицәгьоуп, избанзар, нас, ауаҩы, дышхәыцло бызшәала, данцәажәо, иаҳа имариоуп, сара урысшәала схәыцуеит, усгьы, усгьы, нас, исҳәароуп, нас, Ус иҟалеит. Аиеи, ус иҟалеит, нас, ԥсышәала схәыцуеит ҳәа шәасҳәар, амц шәызжьеитгьы, иубарҭозаргьы ҟалап, аха, нас, хәыҷы-хәыҷла, насгьы, угәы нбылуа, насгьы уи хәыҷык аспорт, сазааигәоуп, нас, зны-зынла ак сҵо, зны-зынла ак схахьы иааиуа, нас, зны-зынла знык убыс исҳәеит, ари, нас, дзыцлабуаз ҳара ҳаспортсмен, ҽа спортсменк, нас, диацлабуан, ус сҳәеит, уи аспортсмен унеишь-уааишь ҳәа зырҳәогьы, уи схахьы иааит, нас, санцәажәоз. Аҩны ҳаныҟоу, нас, саргьы иаҳа бзиа избоит ԥсышәала ацәажәара, избанзар, нас, ҳандуцәа рбызшәа, нас, ҳандуцәа рахь ҳаннеиуаз, ԥсышәалоуп ишцәажәоз, нас, аурысшәа уиаҟара ирыздырӡомызт. Унеишь-уааишьгьы уаҟа акәхап иахьуаҳаз. Аиеи, аиеи, насгьы, нас, џьара ҳцоит, џьара ҳаауеит, уа иҳаҳауеит, нас, аԥсуа столгьы ҳхатәоу. Рус дырмариарц азыҳәан, убыс аԥсуаа, нас, абызшәазы, усҟак аԥсуа бызшәазыҳәан, нас, хатәы бызшәазы аниманшәалан ахьшәҭ ҳәа урысшәала ауп, мамзар аԥсышәала мап ацәыркуеит. Уара, ари ахҳәааҟаҵара изыӡбада ԥсышәала ҳәа? Ус иахәҭоуп иара, аха иахәҭоу зегьы ҟаҳҵома ҳара? Ари зыбзоуроз амедиа хԥа, нас астудиа зеиҿызкааз, убра, нас, Џьано Ҵурҵумиа деиҳабуп, насгьы аус ҳацызуаз убырҭ ирыӡбеит, ҳагәра ргеит, мамоу, ҳара уиаҟара ҳхы агәра ҳгаӡомызт дара ишыргоз. Дара иҳарҳәеит, абри ишәылшоит ҳәа, убри ашәҵароуп ҳәа, убри, нас, Аԥсны, нас, ҳаспортсменцәа ахьцаз, аицлабра ахьцаз, нас аицлабрақәа, нас аиԥыларақәа даара ицәгьан, даара иџьбаран, нас убри аҟара зԥышәа ду аспортсменцәа реицлабра, нас ҳаргьы хәыҷык, нас иуадаҩыз аус ҳгеит ҳхахьы, избанзар, нас ҳспортсменцәа убри аҟара, нас ианақәшәа ҳаргьы. Уи абызшәа ацқьара иацклаԥшуа ыҟоуп, иаҳҳәап, иуаназмыжьуа агха анаҟауҵо. Ҳара абасҟак аԥсуа бызшәа аус шадаҳулогьы ателехәаԥшраҿы, ҳара иаҳҳәогьы ишаҳҳәогьы шаҟа хырҳәаауа, ҳгәы анаҳнархьуагьы ыҟоуп, егьуп, аха сара ахәаԥшҩы иаҳасабала, насгьы спатриотуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит, патриотк иаҳасабала, ԥсышәала иахьымҩаԥыжәгоз, ииашаны иҟашәҵеит, имҩаԥышәымгаргьы ԥсышәала, даара игха дуун зегьы ҳзыҳәан, ҳҳәынҭқарра азыҳәан, избанзар ҳҳәынҭқарра ҳгәы зыбылны акәын аспортсменцәагьы абасҟак адгылара зраҳҭоз. Сара аиаша уасҳәоит, иаҳҳәап, уара хҳәаа ҟаумҵозҭгьы, абыржә сынтәа абри аицлабрақәа сшрыхәаԥшыз, сышрызыӡырҩыз еиԥш ахаангьы сырзыӡырҩӡомызт, избанзар абызшәа аганахьала агхақәа шыҟазгьы, ажәар азыҳәан ухьысҳаӡам, ажәақәа даара ирацәаны иудыруеит аԥсуа жәақәа, зны-зынла ушақәымгәыӷуа иаацәырҵуеит уи аҟынтәи, насгьы уҳәашьа, насгьы аемоциақәа, ахаризма, ахаризма ахьыҟам аспорт ахҳәаа аҟаҵара аҵакы амаӡам сара сзыҳәан, абызшәа егьа ибзианы иудыруазаргьы. Астудиаҿ атмосфера бзиан, улахҿыхын, иуруадаҩымызт, усгьы иуадаҩыз аҭагылазаашьа уара. Зны-зынла схәыцуан, игәаҵанынӡа инеиуама абри хәыҷык адраматизмра злоу ахҭысқәа. Сара ус схәыцуеит, абри ишиашоу ицо аефир даараӡа игәаӷьуацәоуп ҳәа, иуадаҩуп ҳәа. Аҭакԥхықәра амҩаԥгаҩ иқәыӷәӷәошәа збоит. Ишиашоу ицо аефир аҿы зегь реиҳа иарбан иуадаҩыз убарҭ амшқәа рзы? Зегь раасҭа иуадаҩу уи актәи амш ауп, избанзар раԥхьаӡа уцәырҵуеит ари апроект уманы, агәыхыҭхыҭра ацуп. Аха нас ушьҭа уашьцылоит адырҩаҽны, адырхаҽны, иара уи актәи амшгьы знык акәӡам аефир ахь уанцәырҵуа, нас иаҳа уашьцылоит, иугәалауршәоит ушьҭа рефлекск аҳасабала. Егьирахь аспорт иамоуп иара ахатә ҷыдарақәа, ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа, избанзар уаҟа аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, уажәы еицлабрак ҳахәаԥшуеит, уи нҵәоит, уи анаҩсаны даҽа еицлабрак ахь ҳаиасыр ауеит, уи аамҭа азыҳәа даҽа комплекск аҿы егьырҭ аицлабрақәа мҩаԥысуеит, абарҭ ажәабжьқәа зегьы ишиашоу ицо аефир аҿы ателехәаԥшцәа ироуҳәароуп, дара рҟынӡа инаугароуп, акартинка, асахьа умамзаргьы, жәала инаугароуп. Егьирахь, иара са сзы иаҳа имариоуп ишиашоу ицо аефир амҩаԥгара. Иаҳа имариоуп, избанзар сара бзиа избаӡом амонтаж аҟаҵара, ахаангьы бзиа избаӡомызт, насгьы бзиа избаӡом абри асахьа ахәаԥшра, сара имҩаԥызго, иҟасҵо акы, сыбжьгьы саҳар ҟалаӡом. Убри аҟнытә ани ишиашоу ицо аефир аҿы уи ус ҟауҵеит, ус наугӡеит, иуҳәеит, ицеит, амонтаж аҟаҵара аҭахӡам, ухы уахәаԥшӡом, убжьы уазыӡырҩӡом. Уажәы БРИКС-и КОНИФА-и ҳара ҳалахәра иҽҳарԥшыр, БРИКС Аԥсны аимиџ азыҳәаны аҵакы ахьынӡанеиуа, уара ишԥеилукаауеи? КОНИФА, нас, ҳара ҳаиԥш иҟоу аҳәынҭқаррақәа иаҵанакуа турнируп. Нас уигь жәлабжьаратәиуп. БРИКС, нас, 91 ҳәынҭқаррак аҟан, нас Урыстәыла, Беларусь, Бразилиа, Иран, Узбекистан, нас еиуеиԥшымкәа атәылақәа ааит. Насгьы аспортсменцәа, зны-зынла ҳаспортсмен бзиа дбаны, нас ма изыҟаҵаҩ бзиа дбаны ус иҳәоит, ари, нас, иԥышәа дууп, иацлабуа аспортсмен, аха уахь, уа иаҟаз аспортсменцәа, нас, Данил Харчлаа диацлабуан, зхы иақәиҭу ақәԥараҿы Урыстәылатәи аспортсмен Абаскаджи Магомедов, Европа ачемпион, нас, аҿар Европа ачемпион, Урыстәыла ачемпион, адунеи ачемпион диацлабуан. Шәазхәыц. Кәынифа, нас, уигьы, нас, ҳара ҳзыҳәан ԥышәа бзиоуп, нас, џьара ҳнеины, нас, џьара ҳахәмарны, избанзар, ара, нас, есымша ҳара-ҳара ҳаицыхәмаруеит, ҳара-ҳара ҳаицлабуеит, уигьы акы иаанагоит, уигьы акы иаанагоит, аха, нас, уажә БРИКС ҳахьаҟаз уиаҟара аформатқәа еиԥшӡамызт, нас, фиджитал футбол, нас, зны приставка аанухәмаруеит, зны апаркет аанухәмаруеит, аха Бразилиа, Армениа, нас уи ФИФА иаҵанакуа аҳәынҭқаррақәа роуп. Аполитика аспорт ианаԥырхагоу аҭагылазаашьақәа даара ирацәоуп. Аспортсмен, апрофессионал спортсмен иԥсҭазаара даара имариаӡам. Даара имариаӡам. Уи имоу зегьы, имоу зегьы аспорт иаиҭароуп. Шәазхәыц, нас, аолимпиатә ахәмаррақәа иазыԥшу аспортсмен ԥшьышықәса дазыԥшуп. Нас иҽазыҟаиҵоит, ҽынла дыцәаӡам, уахынла дыцәаӡам, акы даҿуп. Аполитика иахҟьаны аицлабрахь дрышьҭӡом, днарышьҭӡом. Ма џьара даҵахар ауеит, ма џьара даҵахар, ма џьара травмак ихьыр, ма џьара акы ихьыр, аха ус аполитика убра хыхь шьоукы ирыӡбеит, уара иҟауҵаз акгьы иаԥсаӡам ҳәа. Уи аиҿырԥшра даараӡа иуадаҩуп, избанзар, БРИКС ари аҳәынҭқаррақәа иалоу аҳәынҭқаррақәа реиҿкаара зегьы ибзианы ирдыруеит, аханатә, нас иара аббревиатураҿгьы иарбоуп, иарбан ҳәынҭқаррақәа иалоу, Урыстәыла анаҩсан араҟа иҟоуп Бразилиа, Китай, Индиа, Аладатәи Африкатәи аҳәынҭқарра, араҟа даараӡа, рымҽхак даараӡа иҭбаауп, иара ҵакрылагьы арҭ аҳәынҭқаррақәа, уааԥсрылагьы инхо, ирымоу адунеи аҿы амчрагьы. Урҭ аҳәынҭқаррақәа рнаҩсан иҵегьы, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан иҵегьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы алалоит ари ажәларбжьаратәи еиҿкаара даараӡа иӷәӷәоу. Уи иаанагаӡом макьаназы ҳәа БРИКС иаҳа иӷәӷәахеит егьырҭ аиҿкаарақәа, адунеи аҿы иаҳдыруа аиҿкаарақәа раасҭа ҳәа иахьа ԥыжәара змоу адунеи аҿы. Аха урҭ ираҵахогьы иҟаӡам, убри аҟнытә арҭ аҳәынҭқаррақәа еиҿыркааз аспорттә еицлабрақәа, 80 ҳәынҭқарра злахәыз, ари ҳәара аҭахума, еиҳа амҽхак ҭбаауп, еиҳа иӷәӷәоуп, еиҳа аҵакы еиҳа идууп КОНИФА аасҭа. Избанзар, КОНИФА, уи ҳара ҳҿы ари мҽхакы ҭбаала араҟа имҩаԥысит, ара ҳа ҳзыҳәан ари гәадуран, аха КОНИФА иаҵанакуа ари аиҿкаара араҟа аҳәынҭқаррақәа еиҿыркааз ҳәа акы-акымзар акгьы ыҟаӡам. Ари УЕФА, ФИФА иалам аспорттә еиҿкаарақәа, убырҭ рхаҭарнакцәа роуп. Уаҟа Аԥсны алоуп, Аахыҵ Уаԥстәыла алоуп, аха иалоуп убыс еиԥш иҟоу афедерациақәа, ашьапылампылтә федерациақәа, дара рхатәы ҳәынҭқарра рымаӡам. Ҳара Аԥсны ашьапылампыл афедерациа, КОНИФА ҳалоуп, ҳара иҳамоуп ҳхатәы ҳәынҭқарра, Аахыҵ Уаԥстәыла ирымоуп рхатәы ҳәынҭқарра, аха иҟоуп егьырҭ имаҷымкәаны, дара рхатәы ҳәынҭқарра рымаӡам, дара ирымоуп. Убри аҟнытә КОНИФА ашьҭахь БРИКС ҳара ҳзы, иахьӡузеи, шьаҿа ӷәӷәоуп иаҳа. БРИКС ҳа ҳзы олимпиадак иаҩызоуп. Олимпиада иаҩызоуп. Ҳа ҳзы олимпиада иаҩызоуп БРИКС. Убри аҟнытә ҳа ҳзы даараӡа ихадан, амала араҟа даҽа нюанскгьы ыҟоуп. Анырра иҟанаҵаз, КОНИФА иҟанаҵаз БРИКС анырра Аԥсны аҩныҵҟа. КОНИФА Аԥсны иахьымҩаԥысуаз азыҳәа ашьапылампыл, Аԥсны ашьапылампыл даараӡа ибзиа ирбоит, араҟа иҟан аӡыргара бзиа адунеи ачемпионат ашьапылампыл азыҳәа. Ари даараӡа, ари ӡыргара даараӡа ибзиоуп, ари даараӡа иԥшӡоуп. Насгьы ари араҟоуп иахьымҩаԥысуа, ари ҳалацәажәон аума аамҭа. Егьи БРИКС, БРИКС Казани имҩаԥысуеит. Азнык азыҳәаны рацәак нас агәрамгарақәагьы ыҟан, абрахь ҳа абра ҳалахәха иҟалома ҳәа, абас. Аха ҳалахәха иҟалеит, нас иаҳашьҭуада рҳәеит. Нас уажәы сара зыӡбахә сымоу аспорт иазааигәоу ракәӡам, аспорт маҷк иацәыхароу ауаа. Шаҟа дисциплина рыла ҳцо анаҳҳәа, 13. Усҟак аспортсменцәа ҳамоума ҳәа аӡәы шьоукы дыхәмаруашәа, дымхәмаруашәа ус иҵаауазгьы ҟалеит. Убри аҟнытә анырра атәы ҳҳәозар, КОНИФА иаҳа анырра ҟанаҵеит ҳәа ус са сгәы иаанагоит. Аха иара, ну, ауаажәлар рыбжьара абри. Аха иара аимиџ аганахьала, ҳәара аҭахума, БРИКС даараӡа акырӡа иаҳауп. Аԥсны раԥхьаӡа акәны Аԥсны аҳәынҭқарра гимн аспорттә еицлабрақәа рҿы, официалтә спорт еицлабрақәа, абасҟак аҳәынҭқарра рбираҟқәа ахьыхьчыз, Аԥсны аҳәынҭқарра агимн геит, ҳазыӡырҩит, иҳаҳаит, Урыстәыла иреиҳаӡоу аканалқәа руак аспорт канал, Матч ТВ аҿы абри иҳаҳауан. Уи ҳара ишҳаҳаз еиԥш, арҭ аицлабрақәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы ирзыӡырҩуан. Уи еихьӡароуп, жәаҳәарада, аха, Уи фантастикоуп, уи ҳәашьа амаӡам. Ҳабанӡазыҟаҵаз ҳара абарҭ ахәмаррақәа, ԥсыцқьала иҳазҳәозар? Иҟоуп зҽалазыгӡаз абри иҳауз алҵшәақәа иреигәырӷьаз даараӡа сара сеиԥш. Избанзар, есшьаҿа исыԥхьаӡон, изакәызаалакгьы ак ҳаундаз ҳәа, аџьаз ҳаундаз ҳәа, аџьаз анҳау, нас араӡны акызаҵәык ахьы ҳмоургьы, араӡны анҳауа ахьы акызаҵәык ҳәа, абас анцәа сиҳәо, убас еиԥш сыҟан. Сара иаҳҳәап, убри алҵшәақәагьы даараӡа среигәырӷьоит, аха џьара-џьара ацәажәарақәа саҳауеит даара иџьбараны, ҳара ҳазыҟаҵаӡамызт ҳәа. Ҳара аҵак ду аҭаны ҳалҵшәа ҳалацәажәозар, уи здызымкылогьы ыҟоуп ҳара ҳуаажәлар рҿы, ус еиԥш ацәажәарақәа иаартны аӡәы дықәгыланы аӡәгьы иҳәаӡом, аха Убри азҵаара сыман, иаартны ирҳәома, ма? Иаартны ирҳәаӡом, ус иахьа ицәажәо рҳәоит, уи нас иаартны иаҳҳәар, нас атәымуаа изаҳауа рҟны иԥхашьароуп ҳәа убыс иԥхьаӡаны, дара-дара рыҩныҵҟа агәынамӡара анаадырԥшуа ыҟоуп. Убри аҟынтәи ҳахьынӡазыҟаҵаз аамҭа ҳамазма, насгьы прогнозқәак уман, жәаҳәарада. Убарҭ упрогнозқәеи иҟалаз алҵшәеи акырӡа еицәыхароума? Раԥхьаӡа апрогнозқәа сымаӡамызт, избангьы шәасҳәоит, избанзар, убриаҟара ихадоу аицлабрақәа, аиԥыларақәа ҳақәымшәаӡац. Уи нас Даниил Харчлаа дзеицлабуаз аспортсмен иԥышәа шәасҳәеит. Уаҟагьы иаҟан, Герман Арџьениа дииааит Узбекистантәи аспортсмен, Азиа ачемпион, Узбекистан ачемпион. Узбекистан еизго команда абокс аҿы, аҭаҷкәымҟьара, ус иаатат, абокс аҿы, Аҭаҷкәымҟьара, да. Аҵыхәтәантәи иаҟаз Олимпиадаҿы, ишԥарҳәо, ахьытә медалоума? Ахьтәы медал. Ахьтәы медал, ахьтәы, убри иахьӡу исцәеилашьоит, есымша Лана исыҵалҳәон Аԥшьлааԥҳа, ахьтәы. Ахьтәы медалқәа ирацәаны иргеит, зегь реиҳа ахьтәы медалқәа ргеит. Герман убри нас дҟәыбаса димгаӡеит, аха дипҟеит, аринг аҿы дипҟеит. Димпҟазҭгьы, ӡәыр кыр иаиҳәозма, Азиа чемпион, еизго, зегь реиҳа ихадоу, зегь реиҳа иӷәӷәоу еизго акоманда алахәыла уаниацлабо, нас кыр иазҳәома, кыр иарҳәозма? Уи иазку апрогнозқәа, нас аспортсменцәа издыруа, Инал Гаделиа ибзиан дыздыруеит, Саид Адлеиба дыздыруеит, нас передачахь, нас арадио иаасыԥхьо аҷкәынцәа роуп, нас Аԥсны апатриотцәа, ахацәа. Апрогнозқәа уиаҟара, нас ара Аԥсны аҩныҵҟа Убыс, убырҭ џьара иаиааиуеит ҳәа агәыӷра умаӡамзи? Агәыӷра сыман, аха рԥышәа уиаҟара, нас уа инарго аспортсменцәа, нас досу аҳәынҭқарра атәыла аспортсменцәа, нас ма актәи номер дааргар ауеит, ма аҩбатәи номер дааргар ауеит, ма ахԥатәи номер дааргар, ма зынӡа резерв. Узықәшәо реиԥш, Аиеи, узықәшәо. Узықәшәо реиԥш. Насгьы абыжә аспортсменцәа ицаз, абри даҵахеит ҳәа, абри, нас, хәыҷык дмеисӡеит ҳәа, хәыҷык, нас, иҟазшьа ааимырԥшит ҳәа аӡәгьы изыҳәан иҳазҳәаӡом. Сара избангьы шәасҳәоит. Ари аҩыза аицлабрақәа, аԥышәа, ари аицлабрақәа, БРИКС аицлабра ахәмаррақәа аԥышәа зынӡа иҳаракуп. Зынӡа иҳаракуп. Убри аҩыза аицлабрақәа ҳақәымшәаӡац. Насгьы агәыхыҭхыҭрақәа, уи нас аспортсмен, апрофессионал, адунеи ачемпионгьы имоуп. Аха нас иԥышәа иаҵанакуеит, нас хәыҷык, нас предстартовый иалагаанӡа хәыҷы-хәыҷла, нас данцәырҵуа, нас аринг аума, аполе аума, адома, хәыҷык нас ицоит хәыҷы-хәыҷла. Нас ҳара убри аҩыза ахәмаррақәа ҳрықәымшәаӡац. Нас ҽазнык ҳцар, ҽазнык ҳцар, уа иҳәар, абри идыруан, дзықәшәоз идыруан, дақәымшәаӡеит, иҽазыҟаимҵаӡеит. Абригьы идыруан, нас аԥышәа имоуп, шьҭа ҽазнык дцар. Ҳара, нас, ҩымз роума иҳаман аҽазыҟаҵарақәа азыҳәан. Нас аҩныҵҟа иҳамоу уровень, уа иоуа уровень еиԥшӡам. Нас ҳара ҳаицлаблар, нас аиааирақәа ҳго, амедалқәа ҳарҭо, ажәа ан, нас амедал арахьӡқәа араӡын, аџьаз, нас ахьытә, уи сдыруан, уагьы сдырҵеит ахьӡқәа ахьҳәа анаҟаҳҵоз. Ус ҳҳәар ҟалоит, избанзар, нас аԥышәа ҳаракуп, убри, нас БРИКС, абри шықәсык ашьҭахь БРИКС ҟалоит. Убри БРИКС ҟалаанӡа, убриза атурнирқәа еиԥшны аԥышәа змоу убрахь ҳҽалаҳхәыр, аԥышәа ҳоур, нас уахь ҳанцо убыс иҳәа, абри иҽазыҟаимҵеит ҳҳәар ауеит. Избанзар, нас асопротивление уиаҟара иӷәӷәан, аспортсменцәа, нас ҳара, нас ҳара ҳзыҳәан, ҳара Урыстәыла ҳцар, ҳа ҳзыҳәан уи, нас уи ҭоурыхуп. Уи, нас, амш дууп, Урыстәыла ҳцеит ҳара. Дара Урыстәыла иҟоу, Европа иҟоу, нас жәлабжьаратәи аицлабрақәа дара рзыҳәан уи иахьа иҟаз уаҵәы иҟоу, есымша иҟоу, есыҽны иҟоу, уигьы акы аҵанакуеит. Уигьы акы аҵанакуеит. Убри аганахьала аӡәгьы абри, нас, ҳԥышәа ҳбеит, ҳԥышәа ҳбеит, аха ҳԥышәа ҳбеит, ҳзеицлабуазгьы итәы, нас, урысшәала уҳәозар, ажәа ыҟоуп, ты играешь настолько, насколько позволяет соперник. Уигьы акы аҵанакуеит. Уигьы сара исымхәыцӡеит уи, ирҳәеит џьара. 13-тәи аҭыԥ аҿы ҳаҟоуп. Иаҳҳәар ҟалома ҳаԥхамшьеит ҳәа? Абас ишәасҳәоит. Нас иҟоуп уажәы, нас аинтернет иҳаракуп, идууп, иҭбаауп, аинтернет аҿы абри, нас авидео аҟазар, авидео уаҩы бзиа ҟазҵаз, абзиаҵәҟьа ҟазҵаз, нас абри авидео аҵаҟа изыҩуа уаҩык дҳаԥшаауеит, абри иаҟаиҵаз, абри игәамԥхаӡеит ҳәа, убри ианызҵаз игәамԥхакәа ианиҵаз, убригь дҳаԥшаауеит. Аха ара аспорт хәыҷык уазааигәазароуп абри аилкаара азыҳәан, избанзар хәыҷык, нас, аспорт акәамаҵамақәа амоуп, уи сара исымхәыцӡеит, уи, нас, БРИКС ицаз ирымхәыцӡеит, ус иҟоуп, аспорт аԥсҭазаара убыс иҟоуп. Зегь раасҭа ихадоу ари ҳара ҳахьалахәыз ауп. Ҳахьалахәу, ҳаԥыхьагьы ҳалахәхаргьы, убриоуп ихадахо. Даҽа ҩышықәса, хышықәса, хәышықәса ҳабанӡазыҟаҵаз ҳәа азҵаара ықәҳаргыларц азыҳәа ҳхы ҳазҵаароуп, иҟаҳҵеи, иҳамоу, иҳахӡуи ҳәа. Иҳамоу, иҳахӡу аспорт аганахьала уи даараӡа имаҷуп. Аиаша ҳҳәап, даараӡа имаҷуп. Иҳагу даараӡа, даараӡа ирацәоуп уи аиқәыԥхьаӡара. Уи сара аспорт снапы алакӡам, са сыспортсменӡам, сазыҟаҵаҩӡам. Сара аспорт аганахьала ашьапылампыл афедерациаҿы аус зуеит. Иара ашьапылампыл аҿгьы шаҟа ҳагу, астадионқәа, астадион «Окоп» иахьа иҟоу, иара уигьы ацхыраара аҭахуп, Аҟәатәи астадион «Динамо», убригьы ацхыраара аҭахуп. Уаҟа иҟаз ашьапылампыл аганахьала, уаҟа зынӡа даҽа хәмаррак акәын иҟаз, уаҟа фиджитал шьапылампыл ҳәа, уа аԥхьа аџьойстикқәа рыла ихәмаруеит, нас азал ахь инеиуеит, апаркет ахь инеиуеит. Уи апаркет, убыс апаркет аҭӡқәа рҟынтә иухәмаруа, ҳара ҳаспортсменцәа раԥхьаӡа уаҟоуп иахьырбаз. Насгьы уахьыхәмаруа, дашьма уи апаркетгьы, уигьы ибзиазароуп ахаҭабзиара. Ара даараӡа Аԥсуаа гәымшәақәоуп, умбаӡои, Убри аҟнытә ицаз аспортсменцәа зегьы иҭабуп ҳәа раҳәатәуп, иҭабуп ҳәа расҳәоит сара, сара ҳәа заҭамзар ахьысҳәо, аха абра Аԥсны инхо, Аԥснытәылауаҩык иаҳасабала, иҭабуп идуӡӡан, урҭ зегь фырхацәоуп. 13 дисциплина рҿы ҳаҟан. 60-ҩык иреиҳаны аспортсменцәа, сыздыруам. 13-тәи аҭыԥ аанаҳкылеит. 13-тәи аҭыԥ аанаҳкылеит, ара ҳгәылацәа ыҟоуп, дара раасҭа, нас урҭ еилкаауп, иреиӷьыз аспортсменцәа зегьы-зегьы адисциплинақәа рҿы ирымоу рҿырмышьҭызаргьы ауеит, егьиуеит. Уи акәӡам ара аус злоу. Ҳара ҳхы ибзиаӡаны иааҳарԥшит. Ҳаиӷьхар ҳәа рҭахума, ҳаиӷьхар ҳҭахуп. Уара узыҳәан иаҳа иуадаҩыз иарбан, ишиаша ицо аефир амҩаԥгараҿы, иаҳа иуадаҩыз? Ахҳәаа анаҟауҵо, уи абыржәоуп ианыҟоу, абыржә ицоит, абыржәы. Секундк рышьҭахь иаҟало иуздырӡом. Ажәа уақәшәароуп, иуҳәо уақәшәароуп, насгьы, нас, урысшәала ианаҟасҵо, нас, еиҳа асинонимқәа здыруеит, зны-зынла, зны запас сҳәоит, зны передача сҳәоит, зны ииҭеит сҳәоит, зны-зынла дасит сҳәоит, ажәақәа еимыздоит зны-зынла, нас. Избанзар, иаразнакала иуҳәароуп, избанзар, абыржәы иаҟами амомент, нас секундк ала ҽак иахьа ииасуеит, ма агьи дисит, ма ари дкаҳаит, ма ари, нас, ак иоуит, ма перерыв ҟалеит, ма аӡыргарахь иргеит. Ԥсышәала, нас, урысшәала схәыцуеит, нас, ажәа аналасҵар иалаҵаны ак сҳәар анысҭаху, хәыҷык сазхәыцуеит. Убри аамҭа сцәагон, секундк, ҩ-секундк, нас ианцоз, ушьҭа ажәа анысыԥшаауаз, ҽак ҟалон. Убри аимдара, убри атайминг сақәшәаӡомызт зны-зынла, аха нас аҵыхәтәантәы ҳаннеиз, ушьҭа, нас, Уара уаҳасабтә ус иҟан, профессионалк иаҳасаб ала ицоз, оперативла, уагымхакәа, агха ҟамҵакәа, абри апрофессионализм аганахьала агха ҟамҵакәа, ахҳәаа азыҟауҵар акәын иубаз иаразнакала. Уи акы, ҩба, абызшәа апроблема уқәыӷәӷәон. Уигьы оперативность аҭахын, уи имариаӡамызт, ҳәарада. Аха уа дсыватәан, нас аԥсшәа бзиа издыруа Лана Аԥшьлаа ҳәа сколлега дсыватәан, аха лара аспорт уиаҟара дазааигәаӡамызт, аха есымша исыҵалҳәон, даара дсыцхраауан. Насгьы, нас аспортқәа шәазхәыц, ушу саньда. Ари аспорт хара ҳхаан иҳамҳаӡац изакәызеи иара, аха уигьы анаҩсны иара аспортсменгьы, тайски бокс ауп ара Аҟәа, Аԥсны инаигӡо, уа егьи аспорт ахь диасит. Убри аԥҟарақәа ҳаздырӡомызт, зны-зынла дкарыжьит, кәатала ирҭеит, зны-зынла дкаҳаит, кәатала ирымҭаӡеит. Насгьы асамбо, аберзен урым қәԥара, зхы иақәиҭу ақәԥара, зехьынџьара аԥҟарақәа еиԥшӡам. Насгьы убри, нас, ажәақәа шьақәыргылара, убригьы хәыҷык зны-зынла ҳақәшәаӡомызт, аха хәыҷык, нас, ҳанашьцыла хәыҷы-хәыҷла. Ну, мыцхәы уи уажәы абызшәа проблема акәӡам, иахьа уареи сареи ари адырраҭараҿы ҳазлацәажәо, аха иахырҟьан иаԥсыуаҳтәырц ҳаналаго, ианыԥшӡам ыҟоуп, зегьы еиҭагара аҭахӡам, избанзар, изеиҭоугар акәу иаҳҳәап, зегьы ирдыруеит, футболума, боксума, афутбол аиҭагара мариахеит ашьапыла-пыла, аха иҟоуп зеиҭагара аҭахым, адунеи зегьы рхы иадырхәо, иаҳҳәап, атерминологиа, уи аԥсшәа иалалеит ҳәа аԥсшәакгьы цәыӡӡом, убыс сгәы иаанагоит, аха ирмыцхәны иурԥсуарц азыҳәан, усҟак ауаҩы иҿахьы имааиуа ажәақәа наларгало, сара исгәаԥхаӡом. Ҿырԥшыс иаҳгозар акәатала ҳәа ирҳәо зынӡаскгьы иԥшӡоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Убри ҳара ҳбызшәа арбеиеит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Издыруада, даҽа жәак иҿыцу рзыԥшаар, сыздырам, уи згәамԥхо уажәы ирацәахоит, аха сара исгәаԥхаӡом, сара схала мацара сакәӡам, аччара зҿықәыҳәҳәо убри иназыӡырҩуа ауаа рацәоуп. Ҳара лассы-лассы ателехәаԥшраҿгьы апроблема ҳамоуп аекспертцәа рзын. Иарбан проблемазаалакгьы ҳазлацәажәо, иарбан зҵааразаалакгьы есымша иаҳарцәажәода, ахҳәаа ҟазҵода, абас еиԥш. Изысҳәо, шәара шәҭагылазаашьа убри азы ишԥаҟаз, ахҳәаа ҟазҵашаз аекспертцәа роума, дара азыҟаиҵаҩцәа роума, раагара рыԥшаара уадаҩызма? Уи ауадаҩрақәа иакуп аексперт иԥшаара, уи акы. Аха ҳара аԥсышәала иҟаҳҵар ҳҭахын. Ааи. Усҟаны, иуадаҩуп аԥсышәала. Усҟан иаҳагьы иуадаҩхоит. Шәаҟара издыруада? Аӡәык-ҩыџьак шәыман сцәажәара сара даара исгәаԥхаз, сагьазыԥшымызт. Иара урысшәала акәзаргьы ианцәажәоз идырны. Иара ус иаҳҳәап, или аспорт хкы излацәажәоз, ибзианы издыруан ахцәажәа, уи иугәамԥхар ҟалом, сара агәахәара снаҭон. Уи аҳәара аҭахума, ирацәамзаргьы шәыман ус еиԥш иаақәаз. Уи иҟоуп Аԥсны аспорт иазҿлымҳау, аспорт знапы алаку рнаҩсангьы ус аспорт иазҿлымҳау иҟоуп ҳәара аҭахума. Уи ашьапылампыл аганахьала зегь раасҭа ирацәоуп, избанзар ашьапылампыл зегьы, адунеи аҿгьы, Аԥсынгьы усоуп ишыҟоу, иаҳа аԥыжәара амоуп, зегьы раасҭа бзиа ирбоит. Иҟоуп нас аспорт хкқәа иахьуадаҩу аекспертцәа рыԥшаара, аха иага ус иҟазаргьы, уи ҳа ҳзыҳәан еиҳа хықәкы хадас иҟаз убри акәын, Казань имҩаԥысуаз ажәабжь анагара. Аексперт даҳмоургьы, иара ажәабжь аиҭаҳәара, анагара ахәаԥшцәа рҟынӡа. Убри аҟнытә аексперт даҳмоургьы, уи хьаа ӷәӷәаны инаҳгаӡомызт. Амала уи иара аспорт аума, даҽакоума, атема уанашьҭоу, уҭахуп издыруа, абри атема здыруа, насгьы аԥсышәала имҩаԥугозар аԥсшәа здыруа. Убри анаҩсаны, иара убри ауаҩ дануԥшаалак, иара ихаҭагьы иҭаххароуп астудиахь анеира. Абри зегьы еиқәыршәаны, Бжеиҳарак ԥсышәала ишәылшеит амҩаԥгара, сара шамахамзар зегьы срыхәаԥшуан. Ахҳәаа аҟаҵара уи аԥсышәала мацара акәын. Ахҳәаа аҟаҵара зынӡа аԥсышәала мацара акәын. Уи ара адырраҭара ду салахәуп, Лаша Коӷониа ахҳәаа ҟазҵоз, уи ус иасҳәоит, уара уакәмызҭгьы убри ахҳәаа ҟазҵоз абас исыҽныстәаны убри сзазыӡырҩлаӡомызт ҳәа, избанзар хәыҷык изҳәақәазгьы саҳаит, абызшәа проблеманы имоуп ҳәа, дхьысҳауп абызшәа азы ҳәа, аха сара араҟа акы игәаӷьны ԥсышәала иахьааиҵоз, ҩба даараӡа даартын, иемоциақәа, ихаризмагьы угәамԥхар ҟаломызт. Ари аус аҿы, ари ахырхарҭаҿы иеизҳаша иоуп иара, убас сгәы иаанагоит. Ефир цыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа деиӷьхон. Сара даараӡа исгәаԥхеит, иара хаан аспорт аҿы аӡәы ихы иаирхәо исмаҳацызт, унеишь, уааишь ҳәа зырҳәо аспортсмен. Убри ҳалацәажәон ара. Уи даараӡа исгәаԥхеит сара. Аекспертцәа рыԥшаара цәгьоуп Аԥсны, насгьы иара убасгьы иацҵаны аексперт ԥсышәала ицәажәо, ԥсышәала анализ ҟазҵо, уигьы, нас иҳәахьеит шәареи сареи, ҳара, нас, аспорт аганахьала иҳаԥшааз аекспертцәа, сара, нас, сара санрыӡырҩуаз, ирҳәо еилыскаауан. Избан, нас, аспорт аганахьалагьы хәыҷык сеибыҭоуп, издыруа, ирҳәо иаразнак еилыскаауан. Аха абри сара, нас, ашьапылампыл сазааигәоуп, абаскетбол бзиа избоит, атеннис бзиа избоит, нас, есымша сахәаԥшуеит, анализгьы сырзыӡырҩуеит, ак сҳәар ауеит, ак сҳәар ауеит, аха егьырҭ аспортцәа аиқәԥарақәоума, дара убасгьы абарҭ аспортқәа, дара, нас, адетальқәа, нас, акәамаҵамақәа ицәырыргоз зны-зынла саргьы ак сҵон, ак сҵон, убри азыҳәан, нас, аексперт, аспорт иазааигәа, аспорт ма азыҟаҵаҩ иоума, ма, нас, уиаҟарагьы, нас, зны-зынла аспорт, нас, абри аспорт, ажәаҟан аспорт ахада, аспорт мацара ахада, уиаҟара изымдыруазаргьы ҟалап азыҟаҵаҩ шаҟа идыруа. Аха иҟан, жәаҳәарада, еиҳарак азыҟаҵаҩцәа даараӡа ицәыуадаҩу ацәажәара. Цәажәарас иаҳҭахыз акәын, уи апрофессионалтә бызшәала иҳазҳәашаз агәаанагара. Аха ргәы былуан, рызегь иаауаз ргәы былуан. Нас абоксиорцәа, нас астудиа амышьҭахь иаразнак, нас ахҳәаа аҟаҵара ҳалагон, ианахәаԥшуаз абас рнапқәа, рҭаҷкәымқәа рҟьон, азыҟаҵаҩцәа иаауаз убри аҟара гәырӷьа-хәыҭхәыҭрақәа рыман, уигьы Аԥсны ргәы шыбылуаз даара иубарын. Убри ауниверситет уахьҭааз аҿы интерес сымоуп. Иаҳа иара аспорт ахь акәзу, азҿлымҳара ахьаҟарҵоз шәырҵаҩцәа, иара арҵаратә программа ус иҟазу, мамзаргьы атеориа аганахьала? Атеориа, атеориа ҳәарада, избанзар, нас усгьы апрофессионалтә спорт ҳалахәын, нас 14 шықәса схыҵуан актәи аконтракт ансырҭаз. Уи ауниверситет уа, нас атеориа, аспорт атеориа ҳҵон, нас апрофессионалтә профиль аҵарахьы, аҵараҿы абри аспорт уанахәаԥшуа, нас ма ашьапылампылоума, абаскетболума, уанахәаԥшуа, абра, нас, иуадаҩу акгьы збаӡом ажәаҟан, иуадаҩу акгьы збаӡом. Абри сара, нас, сазыҟаҵаҩуп, ахәыҷқәа заҟасҵоит, ахәыҷқәа роуп, ахәыҷқәа рзаҟаҵара, ана џьара аҵара мҵаны, даара иуадаҩуп. Избанзар, ахәыҷы дышхәыцуа, ахәыҷы ихшыҩ, аиҳабы ихшыҩ еиԥшӡам. Уи, нас, ахәыҷы зынӡа ҽакала дхәыцуеит. Нас ари иурбо адагьы иара аԥсихологиа наука аганахьала адырра умазароуп ахәыҷы. Актәи аҭыԥ, избанзар, ахәыҷы, нас, макьана изҳауеит, макьана ихшыҩ аҭыԥ ахь имааиӡац. Ахәыҷы иоума, ҳара ҳхшыҩгьы зны-зынла аҭыԥ ахь инеиӡом, нас ахәыҷқәа рыӡбахә ҳҳәозар, убри аҵара апрофиль ҵара мҵаӡакәа унеир, сара убыс исыԥхьаӡоит, избанзар, уа иурҭо, нас, уаналахәу, аспорт уаналахәу, уара, абри уара иаҟауҵо, уара инаугӡо, нас, азадача иурҭо наугӡо, уи ада уаҳа иҭбааны акгьы уазхәыцӡом, избанзар, абри ауп усу. Азыҟаҵара уаналаго, абри, нас, акоманда, нас, акоманда аныҟәгара. Алидерцәа алкааны, убырҭгьы, нас, рымҩақәҵара, насгьы азыҟаҵарақәа нагӡара, нас аиҿкаара, нас аҭаацәа рацәажәара, насгьы нас иахьа нас аԥсихологиа аганахьала азцәажәара, ахәыҷы изнеира, дасу ахәыҷы изнеира, насгьы абри џьара телевизорла ма интернетла иубо, уажәы интернет зынӡа иаатуп, уажәы зынӡа имариахьеит, избанзар, нас информациа иҳамоу зынӡа иҭбаауп, иаатуп, исҳәахьеит, нас интернет уҭаланы зегьы убар ауеит, аха уи иубо, ари џьара шьоук рхәыцроуп. Уи дара иаҟарҵо, нас, аконспект оума, нас, рхәыцрақәа, ртактика, рфилософиа иаҵанакуа усуп инарыгӡаз. Уи уахәаԥшны зынӡа копиа ҟауҵар, уара ухатәы уцәыӡуеит. Уи уахәаԥшны, абри убыс иоуп ҳәа ухәыцны, уа утәы аҟаҵара, уа утәы анагӡара, нас агхақәа уоуны, ириашаны, ҽазнык иуоуны, ҽазнык жәантә иуоуны, ириашаны, убысоуп ианааиуа апрофессионализм анааиуа. Интернет аҿы иҳауа информациа бжьаҳан абас уналаԥало, адырра угар ҟалоит уналаԥаланы, аха аҵара ануҵо ауниверситет аҿы иаҳҳәап, да, уа иурҭо адыррақәа асистематә ҟазшьа амоу, иахәҭоу анализ аҟаҵара азыҳәан, азнеишьақәа аԥшаара азыҳәан узыҟарҵоит, иудырбоит аинструментқәа иарбан хархәара. Убырҭқәа урхымсызҭгьы, абыржәы убри азҵаара аҭак ас иҟауҵаӡомызт, уара угәылаланы иаауртит. Абыржәоуп ианызбаз Москватәи убри ауниверситет. Мамоу, ҳара иаҳдырҵон ахәыцра. Ахәыцра. Ари џьара ибаны, уҟны иҟаҵаны, уи нас заала, нас зыблақәа змоу уаҩы инаигӡар ауеит, аха ахәыцра, азнеишьа, нас сара шьапылампыл аҟны, нас изхәыцыз ҳәа акгьы ыҟаӡам. Џьара исҵаз, нас хәыҷык, нас сколлегацәа, нас ҳкомандаҿы сколлегацәа ирасҳәаз, нас аҵара санҵо санаауа, нас исырҭо зегьы, нас ҳаицахәаԥшуеит, еицаҳҵоит, нас ажәа еимаҳкуеит, нас абзиара аганахьала, нас ажәагьы еимаҳкуеит, абри ус иҟалароуп, абри ус иҟалароуп, абри ус иҟалароуп, нас уи иоуп аҵара. Нас убыс, уи сара убыс исыԥхьаӡоит, сара. Аҵареи, аҵара аҟазароуп жәаҳәарада. Аха зны-зынла иҟоуп, иаҳҳәап, ауаҩы Анцәа ииҭаз абаҩхатәра апотенциал имоуп иара, аха убри абаҩхатәра аҵара усхырс ианамам, профессионализмра иахьакәызаалакгьы ишыҟам убо. Убри аҟынтәи еицызароуп, абаҩхатәра рыцҳауп, абаҩхатәра рыцҳауп, аҵара амаиур, рыҩбагьы еицызароуп. Ҽажәак сҵеит сара, абаҩхатәра исшәырҵеит абыржәы. Сколлегацәа нас араӡын, аџьаз нас ахьы, убри сзырҵеит, абаҩхатәра. Хымԥада ус иҟоуп, аха адунеи аҟны нас ауаа апрофессионализм змоу зны-зынла аҭыгара иԥхашьоит. Убри нас ауаҩы нас аҭыԥ ыҟоуп. Ҭыгара акәым, аарԥшра. Аарԥшра, аарԥшра, иашаны. Ну, ахӡыргара рымамзар ауеит, избанзар, нас хәыҷык, нас уиаҟара абаҩхатәра змам, нас аҵара уиаҟара изҭахым, насгьы ихаарԥшра, аарԥшра дыԥхашьаӡом. Убри аганахьала иара хәыҷык аԥхьа дцәырҵуеит. Ус иоуп. Аԥсҭазаара ус иҟоуп, да? Хәыҷы аахыс уздыруеит сҳәаргьы ауеит, усуми? Иашоуп, ус ауп. Азиндырра уалгеит. Сара исгәалашәоит, сара сдеканын, уара аҵара ануҵозгьы, аҵара бзианы иуҵон, урылкааны уҟан астудентцәа рҟынтә, жәаҳәарада, аха абри ашьҭахь изакәызаалакгьы иара узанааҭ ала џьаргьы аусура уҽазумкит. Убри хәыҷык исзеилкааӡом, насгьы иахьа, иаҳҳәап, афилармониаҿы џьара аусмҩаԥгатәқәак аҳәынҭқарраҿы ианымҩаԥырго, ма аконцерт анымҩаԥысуа ҳаннеилак, уаҟа уаҳбоит. Уаҵәы сабша мҽышоума џьара чарак аҿы уаҳбар ҟалоит. Аҟынтәи абри уара узы ипрофессиахама, изанааҭхама? Иугәаԥхома? Ишыҟалаз усоуп, 2003 шықәса рзы Салгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азинидырра афакультет. Саналга, Алеко Алықьса-иԥа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, абӷа сиҭон, ацхыраара ҟаиҵон Москватәи аҳәынҭқарратә университет, Ломоносов ихьӡ зху, убрахь сцаны аспирантура сҭаларц азыҳәа. Аха маҷк амашәыр сақәшәеит, ашьапылампыл сшыхәмаруаз, санба шьапылампыл ас ҩызаха, убыс иҟалеит, нас ахәышәтәырҭахь сышьҭалар акәхеит, нас ари бзиаӡаны ижәдыруеит, ишыҟоу аспирантура аҭалараҿы акандидат минимумқәа рахь унеиаанӡа, уаҟа статиақәак уҩыроуп. Уи аԥхын иалагӡаны иҟаҵатәын, аԥхынра сара уиаха змадаз. Нас аамҭа уцәцеит, аамҭа сыцәцеит, уи шықәсык, нас уи аԥхын анца, уашьҭа нас уи шықәсык сцәыӡит акәын иаанагоз, ус сгәы иаанагеит уашьҭа анаҩстәи ашықәсазы сҽазыҟасҵалап ҳәа. Уи аамҭазы сҩызцәа КВН «Нарты из Абхазии» уаанӡагьы нас ҳаицын, аха аҵыхәтәантәи ашықәс азыҳәан сара аҵарахьы иаҳа схы рханы сыҟан, ара ас санаанха, усгьы ҳҩыза уоуп, усгьы ҳаицуп есымша рҳәеит, уааи арахь акомандахь рҳәан, командахь снеит, еиҭах ҩаԥхьа схынҳәит, нас ҳахәмаруан, ахәмарра ҳалагеит Урыстәыла, Москва, телевизорла ҳаддырбо иалагеит, 2004 шықәса рзы ари сара ҩаԥхьа аспирантура аҭалара анысҭахыз. Ус гәаныла. Усҟан ҳара Абзиараз аиуриспруденциа уҳәеит. КВН аҿы. Ҳара ҳаиааит Иурмала, гран-при ҳгеит, «Голосящий Кевин», 10 шықәса зхыҵуа, уҩыза аԥхьахә уаанӡагьы иҟамызт, уи ашьҭахьгьы иҟаӡам, зегь раасҭа ихадоу аԥхьахә ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри ҳара иаҳгеит. Нас ҩаԥхьа уахь концертқәак ҟалеит, гастрольқәак ҟалеит. Нас ус сгәы иаанагеит, аҳа, абыржәы абарҭ аконцертқәа нҵәап, агастрольқәа сынтәа абарҭ ҳрылгап. Нас еиҭа Нас еиҭах сышәҟәқәа шьҭысхып. Нас 2005 шықәса рзы иреиҳаӡоу алига ҟалеит. Уаҟа ҳаиааит. Азиндырра уанҭалоз, уи есымша престиж змоу занааҭуп иара. Уанҭалоз, Уи престиж азы акәӡам са сызҭахыз. Иуҭахыз, узакәны ухы убоз, иаҳҳәап, упрокурорхар уҭахызма, усбаҩхаз, иуҭахыз? Мап, мап, са сдукатхар сҭахын. Аи, избан? Исгәаԥхон саныхәыҷыз ахьчара, ауаҩы ихьчара. Абаланс саҟазароуп еснагь. Убри узхәыцуазма? Убри ус Ну, абаланс атәы уи уажәоуп саназхәыцуа. Аха усҟан убри ахьчара. Ахьчара, ауаҩы ихьчара, изинқәа ахьчара. Аиеи. Ауаҩы изинқәа ахьчара. Иашоуп. Аха угәы хьаауама, анаукахь уцар цәгьа иубомызт, усуми? Аиеи. Абыржә угәы зхьаауама убри ахьаумҵаз? Анаукахь уашьҭа са схынҳәырц акәӡам, са уа саҟаӡамызт. Анаукахь снеирц азыҳәа, ари даараӡа сыԥсҭазаара зегьы убри, сыԥсҭазаара зегьы шьақәыргыланы иҟазароуп, сҭаацәа зегьы, зегьы, зегьы шьақәыргыланы иҟазароуп, сара абри ашәҟәқәа рыда уаҳа акгьы сымбо. Иацаҳҵап ҳаиҿцәажәара, иаиааиз иаҳа азҿлымҳара роуеит дара, ус сгәы иаанагоит, аԥсҭазаараҿы усоуп ишыҟоу, нас, иаиааиз, аӡәгьы уиҭахӡам. Аха иара ахәмаррақәа сара санрыхәаԥшуаз, аӡәымкәа, ҩыџьамкәа ирацәаны избеит ҳаԥсуа ҷкәынцәа, ҳаспортсменцәа, даараӡа, даараӡа иҿырԥшыганы зхаазырԥшыз, дара злахәыз аицлабрақәа рҿы амца шрыцраз, ииааирц шырҭахыз, ишымиааизгьы ҳадмырԥхашьаӡеит. Убра ҳколлегацәа, нас, ҳажәлақәа уиаҟара, нас, адырра уиаҟара ишахәҭоу ҳәара ирызҳәаӡом. Ирызҳәаӡомызт, ус рҳәон, нас, Асланӡиа, Асланӡиа, Харазиа ирызҳәаӡомызт, аха ирцәыуадаҩын, аха ԥсышәала ирҳәон, уи урысшәала Харазиа, нас, Харазиа, нас, убыс ирҳәон, Асланӡиа, Харазиа, убыс ирҳәон, саргьы ҳаргьы ҳахәмарны иаҳҳәон, абар ԥсышәала иахьӡу, дара ишырҳәо ҳәа. Аиеи, аиеи. Ус иоуп, аха уи ахҳәаа анаҟауҵо уиаҟара, нас, уемоциақәа хәыҷык уафоит, уиаҟара, нас, иубаӡом уи, нас уанахәаԥш, уаназыӡырҩ, нас иануарҳәо, ухахьы иааугоит, аха, нас, уи амомент Убри Ҳаразиа ҷкәын уанихәаԥшуаз, иара изыҳәан иуҳәар иулшои абри ахәшьарас иоуҭа ихәмаршьа? Уи уара уцәажәашьа ианыԥшуан зегьы ишугәаԥхоз, адәаҿы ихәмарра. Уи, нас, сиқәгәыӷуан, избанзар, иоуп, нас, аспортсмен, аспортсмен бзиа, аспортсмен замана даныҟоу, жәлабжьаратәи аицлабрақәа даналахәу, иҟалоит агәхыҭхыҭра аиааира анырго. Ианубо, нас, спортсменк, алидер иҳасабла аӡәы данубо, нас, икоманда аԥхьаҟа, укоманда аԥхьаҟа изго, насгьы уи Аԥсны еизго командоуп. Насгьы саргьы сгәы былуеит, саргьы, нас, исгәалашәоит, Аԥсны еизго команда, Урыстәыла еизго команда саналахәыз, нас, саныхәмарыз агәхыҭхыҭрақәа, насгьы сҭаацәа ансыдгылаз, насгьы телевизорла ансыхәаԥшуаз, уигьы, нас, дара ираҳауеит ҳәа сгәы иаанагон, нас, уи, нас аинтервиу анаҟарҵоз аспортсменцәа досу ирҳәон, абри иҳаҳауан, абри Аԥсны иҳаҳауан, насгьы ахҳәаа анаҟашәҵоз иҳаҳауан, шәҳадгылан, убри ҳацхраауан ҳәа, убри, нас, сара интуитивла абри исҳәаз иаҳауеит ҳәа, абри уа саҟазшәоуп ишаҟасҵоз, зны-зынла убыс сҟаауан, избанзар, абыс сидгылон, нас, ателевизор сажәлон убрахь, нас, сицхраауеит ҳәа, нас, ҳа ҳтәала, нас, астадион ахьгьы усгьы шәнеихьеит, ишәбоит, нас, зынӡа массивла иаҟарҵо афанатцәа, аболельщикцәа зынла рхы нцогьы ыҟоуп, избанзар, адгылара ыҟоуп аспорт аан убыс. Абри иара футзал ҳәа, мини-футболшәа иҟоу, убри Аԥсны ихәмаруеит ҳәа ахаан исмаҳацызт, абыржәы ҿыц рҽазыҟаҵаны ицама? Уи изы аспорт ҳара иҳамаӡам, нас рҽазыҟарҵеит, хәыҷык рыспорт рыԥсахит, насгьы фиджитал, нас компиутерла иухәмаруагьы уи аспорт, акиберспорт ҳара иҳамаӡам. Киберспорт уажәы иҭбааны интернет аҿы, нас адунеи ҳакәшар зехьынџьара иҟоуп, аха ҳара хәыҷы-хәыҷла ҳнеиуазар ҟалап абри БРИКС ашьҭахь, аха футзал ҳара иҳамаӡам. Футзал ҳамаӡам. Футзал ҳамаӡам, аха дара аҷкәынцәа злақәшаҳаҭхеи, афутбол аҟынтә инеиз роума, убарҭ ашьапылампыласыҩцәа роуп, да? Агрба ҷкәынгьы ашьапылампыласыҩ иоуп. Уи Нарҭ Аҟәа спортсмен иоуп, насгьы Алиас Асланӡиа, Асхаҭ Аршба, Шамиль Ҭарба, Каан Кучубериа, Баграт Кәыҵниа, насгьы Лашәриа Ринат. Аҳа, абарҭ аҷкәынцәа зегьы шамахамзар абжьааԥнытәи аԥсҭазаараҿы абарҭ иаҳбац аҷкәынцәа роуп ҳәа усҟак азҿлымҳарагьы руҭаӡом, усуми, изҿи аԥсҭазаараҿы дара аӡәыр дудыруама? Агрба ҷкәын изыҳәан абра аус иуеит ҳәа иабеиуеи аус араҟа? Уи, нас, арахь санааз, охрана аан дызбеит, охрана аан. Абра ателехәаԥшраҿы уанааиуаз, ГСО абраҟа игылоу, абарҭ охранаҿы дрылоуп аҷкәын. Аиеи. Насгьы уи ааԥхьара исҭеит, нас, уи раԥхьаӡа иҳәатәу, аспортсменцәа шәаргьы ииашаны ишәҳәеит, шәажәа иалаҵан, абри аспортсменцәа рызегь ирылшоз ҟарҵеит, аӡәгьы нас абри ҟаимҵаӡеит ҳәа ҳазиаҳәом. Ирылшоз ҟарҵеит, аха нас иаиааиз иаҳа азҿлымҳара нас, аиеи. Иаҳҳәап, иара Герман Арџьениа, уи, Зынӡа маршруткала дааит, нас даасыԥхьеит, Гагра, абри аҷкәын Гагра дынхоит, нас изыҟаҵаҩи иареи ҭел санырзасыз, шәабаҟоу сҳәан, амҩа ҳақәуп рҳәеит. Ателехәаԥшрахьы иаауазма? Аиеи, ателехәаԥшрахьы иаауан, нас апресс-конференциа сыман сара, нас Аспутник апресс-конференциа рымазшәа сгәы иабеит, нас сара астудиахьгьы даасыԥхьон, ус азцәара ҳаман, аицәажәара, нас уи аперепискала, уабаҟоу, амаршрутка сҭоуп, иҳәеит. Нас зынӡа БРИКС аиааира згаз аҷкәын, Аԥсны ахьӡ Зежәтәи аҭыԥ аҟынтәи 13-тәи аҭыԥ ахь ҳааигеит иара. Аха амаршрутка дҭаланы, амаршрутка дҭаланы, аҷкәын ааӡа бзиа, ус акәхап, да? Уи ҳәарада. Нас уиԥылон, дааугама изуа? Аиеи, сара сиԥылеит, аиеи, насгьы изыҟаҵаҩ иаргьы, аха изыҟаҵаҩ санихәаԥш, убриаҟара нас дыччон, убриаҟара дгәырӷьон иара. Ӷан раҳҭара азин ҳамоума? Ирылшозгьы ирылымшоз зегь ҟарҵеит. Дара раасҭа аиааира ҳара иаҳҭахӡамызт. Аха иҵегь уеиӷьхарц азыҳәан уаҟа ирацәоуп. Аиеи, рацәоуп иаҭаху, ииашоуп, аиеи. Убри шәахьахәаԥшуаз, нас, зегьы-зегьы шәрыхәаԥшуан шәара, ҳара ҳтәқәа ахьықәгылоз иарбан секциазаалакгьы, убри аҟынтәи агәыӷрақәа аҟан, ус ауми, абри апрогнозқәа умазҭгьы уара, уззыԥшыз акәымкәа, даҽа лҵшәак ахьыҟалаз, насгьы иаҳа игәнугаз, угәы иалсыз иарбану, иарбану? Иаҳа игәнызгаз шәасҳәоит, ашьапылампыл, ҳәара аҭахума, избанзар, Ашьапылампылаҿы убысҟан Узбекистан акомандаҿы ҳаиааизҭгьы, ирылшон. Ҳәара аҭахума, ирылшон, уи ҳамҭас ирырҭеит. Уи аиааира, уи агәыԥ аҟынтә иҭыҵит, уеизгьы уаҟа ишаҵахазгьы. Аха уаҟа убыс иара атурниртә сетка убыс ишьақәгыланы, убыс иҟалар ауан, ҳара ҳақәшәар ауан Венесуела. Ус апрогноз ҳамҳәои? Спрогнозқәа рыла Венесуелаҿы ҳара ҳариааиуан, убраҟа ҳақәшәар ауан Аԥсни Бразилиеи. Шәахәаԥши, изакә маҷхоз, ашьапылампыл азы иеизго Бразилиа акоманда ацыхәмаруеит иеизго Аԥсны команда, Аԥсны, Бразилиа, ашьапылампыл футбол. Уаҟа ашьапылампыл еиԥылара. Уаҟа 1-0 ҳәа ҳаҵахаргьы, 0-0 ҳәа ҳаҵахаргьы, уи иара ахаҭа убри ахьӡ азы мацара. Ҩ-моментк абыржәы исгәалашәақәаз исхашҭыр ҳәа сшәоит акы, Венесуела рзыҳәан ҳара ҳоператор уа дахьыҟаз имбози иҟаз атмосфера, ишеиҭеиҳәо ала, урҭ, иҳәеит, дара рспортсменцәа раҵкыс, иҳәеит, ҳара ҳзыҳәан, ну, аболельщикцәа нас роуп дызҿу, ргәы былуан, иҳәеит, урҭ Абхазиа ҳәа иҿырҭуа лассы-лассы рнапы инҟьо, убас адгылара ҳарҭон даара, иҳәеит, Венесуела. Уи ҳгәы имыхәар ҟалом, жәаҳәарада акы, ҩба, Уаԥстәылеи ҳареи ҳаспортсменцәа анеиқәшәа, даараӡа, ишԥыкәу, даҽа емоциақәак ацлеит, избанзар, дареи ҳареи ҳҭагылазаашьа шаҟа еиԥшу аполитикаҿы. Абри аицлабраҿы иахьеиқәшәаз сара даараӡа сгәы ихьнашьеит, уара угәы иаанагои? Еицлаброуп уи. Уара игәоуҭо сыздыруам, сара усшәа збеит, ҳара ҳтәы данаиааигьы, ҳара ҳган анаиааигьы, ҳара иҳадгылаз уаҟа еизаны, иахьӡузеи, иҟаз, азал аҿы иҟаз аԥсуаа иахырҟьан, рнапы инырҟьо иҳәҳәо ус еиԥш ҟарымҵашәа, убыс сгәы иаанагеит, рҽынкыланы. Абри ҳара иаҳныруаз даргьы ирныруан, абас иԥхашьошәа, иаԥсыуаами, нас иԥхашьаны, иаҳа ԥшьаала рхы мҩаԥыргашәа збеит. Ҳәара аҭахума, уи егьиашоуп. Уи сара иснарбазар сыздырам, амала. Уи усоуп ишыҟоу, еснагь уи егьиашоуп, даҽакала ишԥа? Апоет Борис Гәыргәлиа, нас уи дукәтәалтәын, иаҳагьы дудыруан, жәаҳәарада, иахьӡузеи, ну, аԥсуаа даара бзиа дырбон иара, гәыблыла зны-зынла ииҳәақәоз иргәаладыршәақәо маҷым. Ауаа ирылацәеит, сымҩашьозар, Борис Алмысхан-иԥа иакәын изҳәаз, исымҳәар акәын, аха исҳәазаат ҳәа. Аиеи. Убри зхысҳәаауа, абри ишиаша ицо аефир аҿы, абри сымҳәар акәын, амонтаж ыҟазҭгьы наҟ иамысхуан ҳәа, угәы еихьызшьуа, ма узцәыԥхашьо ҳәа акраҟоума? Исҳәаз исымҳәар акәым акәымкәа, абри иаҳа издыруазҭгьы иаҳа исыхәон ҳәа убри убасоуп схәыцрақәа исымоу. Ус саҳаит, абри слымҳа сажьазар ҟалап сгәахәит моментк азыҳәан, иџьбароуп, иџьбароуп уҳәеит, санду луатк еиԥш иџьбароуп уҳәеит. Убри абантәааугеи? Урысшәа лахьҳәа анаҟаҳҵо убыс, ажәа нас, аурыс ажәа градус, нас, аицлабра аноҟоу, ма ахәмарра аноҟоу, нас, градус халоит ҳәа убыс, нас, ирҳәоит, иара ажәа иалаҵаны ирҳәоит ахҳәааҟаҵаҩцәа. Убригьы, нас, зны-зынла, нас, адунеи ачемпионат Урыстәыла ианаҟаз, убригьы ахҳәаа ҟазҵаз ҷкәынак убыс иҳәеит, абри ахҳәаа аныҟаиҵоз убраҟа актәи аканал, Урыстәылатәи актәи аканал, абри аградус убриаҟара ихалеит, не меньше, чем градус абхазской чачи, иҳәеит. Убри сгәаԥхеит. Убри угәалашәан аҟынтәи. Убри сгәалашәеит, абри ианаҟасҵоз сгәаласхахьы иааит. Еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿын, акомандақәа рҿын ухәмаруан, Ростов, Краснодар, аҩадатәи Кипр. Сара излаздыруа усуми? Москва. Уажәы академиа ахәыҷқәа ахьазыҟауҵо Unity, да, академиа умоуп, ашьапылампыл асра азыҳәан ахәыҷқәа заауҵогьы. Аха ишԥаҟалеи, зынӡаск исыздырӡом афутбол аҟынтәи уцара. Ианбаанужьи, афутбол ахәмарра аанужьхьеит, усоума? Афутбол, ашьапылампыл аансыжьхьеит, нас сара сааӡеит актәи Нарт акоманда, нас актәи Нарт салахәын схәыҷы аахыс, нас Урыстәыла саан, аҩадатәи Кипр, нас хәыҷы-хәыҷла сықәрахь саннеи, ажәаҟан 25, 26 анысхыҵыз, хәыҷы-хәыҷла нас аԥхьагь иҟасҵо, хәыҷык ахәыцрагь соуеит, хәыҷык исеизҳаит ҳәа, нас аԥхьаҟа сызлаго аус, избанзар, нас ашьапылампылгьы, нас апрофессионалтә ашьапылампылтә уаналахәу, нас зынӡа ахәыцрақәа анумоуп, нахь, нас ателевизор ҳахьахәаԥшуа убрахь снеиуеит ҳәа, нас агәра ганы саҟан, сагьгәыӷуан, аха хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла аҩныҟа уанааиуа, ҽак алхныгьы акы уазхәыцроуп, нас убри сазааигәан схәыҷы аахыс ҳзыҟаҵаҩ, иԥсаҭа бзиаз Родион Аҩӡба, нас ҳаназыҟаиҵоз, нас ахәыҷқәа анигоз, хәыҷык зны-зынла сицхраауан, схы иҭан, хәыҷы-хәыҷла ашәҟәқәа срыԥхьон, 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 нас хәыҷы-хәыҷла исҵон, нас схахьы иааит абри ахәыҷқәа, нас ахәыҷқәагь бзиа збоит, ахәыҷқәа Нас убри рзыҟаҵара. Академиа Юнити еиҿукааижьҭеи ҵуи? Абри ашықәс азыҳәан хәышықәса ҳхыҵит, хәышықәса. Хәышықәса ҳхыҵит. Нас 70 раҟара ахәыҷқәа ҳамоуп, насгьы, нас изҭаху абри, зны-зынла абри стелефон абжьы мгар, абри ахәыҷы дышәга ҳәа мышкахьы знык абжьы мгар иџьасшьоит, избанзар убриаҟара ирҭахуп ахәыҷқәа, ирҭахуп. Убриаҟара ирҭахуп, каамеҭ бзиа рбоит, нас ашьапылампыл, Алшарақәа ус ишәымои? Алшарақәа нас уиаҟара иҳамаӡам, нас азыҟаҵаҩцәагьы уиаҟара, насгьы аҭыԥгьы ана ҳашьҭоуп, ара ҳашьҭоуп, нас есымшагьы ҳзымхаргьы ҟалоит, акомандақәа рацәоуп, аха ашьапылампыл ахәыҷқәа даара бзиа ирбоит. Иааидкылан иаҳҳәозар, ҳаԥхамшьеит ҳәа ҳҳәар ҟалоит, ус ауми? Мамоу, уи ҩыза, мап, ари гәадуроуп, ари, сыздырам, ари мҵәыжәҩақәоуп. Сара раԥхьа аџьаз анҳауз сгәырӷьан сыԥсуаз џьысшьон. Нас хәыҷы-хәыҷла иҵегьы Астудиаҿы зегьы ҳаззыԥшыз актәи аҭыԥ акәын. Актәи аҭыԥ акәын зегьы ҳаззыԥшыз, убри, уи анҳаҳа, ҳа ҳзы уи насыԥын, уи еиҳау агәырӷьара уи аамҭазы ҳара иҳамаӡамызт, сыздыруам, ҩнаҭала дасу рҭагылазаашьа шыҟаз, аха уаҳа даҽа гәырӷьарак иманы ҳәа, са уи аамҭа еиҳау гәырӷьарак ҳәа акгьы аӡәгьы идсымбалеит, ари еиҳау гәырӷьара ҳаҟаӡамызт ҳа ҳзы. Сыздырам, ахаан, 30. Денис Харчлаа аҷкәын даараӡа иқәгәыӷуан, убас еилыскаауеит, убри данаҵаха, Лаша иҽырчны дтәан. Игәы каҳаит. Да, да, игәы каҳан дтәан даараӡа. Уи ишиқәгәыӷуаз еиԥш, иҵегь изықәгәыӷуаз ыҟан, аҭаҷкәымҟаҩцәа, абоксиорцәа, самбо аиқәԥаҩцәа. Аха арҭ ҳа ҳаспортсменцәа ишырҭаху еиԥш аиааира, егьырҭгьы рҽазыҟарҵоит. Урҭ арахьынтәи инеиуа аспортсмен, уи индаҭло, уигьы дыспортсменуп, уи са сеиԥш иҟоу иакәӡам инеиуа индаҭлара. Уи иара иеиԥш иҟоу аспортсмен иоуп, хәыҷы аахижьҭеи даҿуп, убри аспорт даҿуп. Уаҟа апрогноз, рԥышәагьы даараӡа прогноз аҟаҵара иааиуа иаҵахо, уи апрогноз ҟауҵарц азыҳәан, уара утәгьы ибзиан дудыруазароуп, насгьы узеиндаҭло убырҭгьы зегьы ибзиан иудыруазароуп. Урҭ узымдырӡакәан, ус ҳа ҳтәқәа дыӷәӷәоуп, дҭоуӷануп, ддауп, аха ани иааиуагьы уигьы ддауп. Убри аҟнытә уи аҳәара, ус еиԥш иҟоу апрогноз аҳәара уадаҩуп, акызаҵәык зегьы иаҳәо, сара исҳәо, знык Аԥсны агьин ҳаҳандаз, знык, уаҳа акгьы ҳҭахӡам ҳәа. Аха иаҳмаҳаргьы убри агьимн, уеизгьы ҳара арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи ицаз зегь фырхацәахон. Уеизгьы, уеизгьы. Уеизгьы, уеизгьы. Аиеи, иҭабуп. Егьыс, дырҩегьых ҩажәак раҟара абри шәара шәусура, астудиаҿы шәусура азыҳәан еиҭасазҵаар сҭахуп. Апоет Борис Гәыргәлиа ажәлар рҿы даара бзиа дырбон, насгьы абри ииҳәақәоз акык, ҩбак ажәлар ирылацәаны иҟоуп, еиҳарак, усоуп са ишысгәалашәо, Борис Гәыргәлиа ииҳәаз ауп, аха исымҳәар акәын, аха исҳәазааит ҳәа, Борис Алмысхан-иԥа ишиҳәаз ҳәа уа ирҳәо акырынтә исаҳахьеит, убри аҟынтәи аефир анцоз, уара ишиаша ицо аефир уацәшәаӡом, шьҭа еилыскааит. Сара сацәшәоит, уара уацәшәаӡом. Аиеи, убри, аха абри сымҳәар акәын, ма даҽакала исҳәар акәын, аха исамхаҳәеит, амонтаж ақәызгьы иамсымхуази ҳәа зуҳәоз ҳәа акрыҟазма? Мана уара, мана Лаша. Аиаша шәасҳәап, уажәшьҭа аамҭагь хәыҷык ахылахьеит. Узыҿцәажәо, иаҳҳәап, узыҿцәажәоз иҟан зынӡас изымцәажәоз. Зны-зынла, аиаша сҳәозар, ус сгәы иаанагон, ари дышцәажәо еиԥш иазыҟаиҵозар аспортсменцәа ҳанҵәеит ҳәа. Изымцәажәо ыҟоуп, жәаҳәарада. Ус акгьы сгәалашәаӡом, аиаша шәасҳәап, уажә схахьы ус акгьы ааиӡом. Иааиӡом. Ус акы ыҟазаргьы, сыздырам, ус акы ыҟаны иахышәҳәаауазар, Ирина Шоҭа-иԥҳа? Мамоу, иҟаӡам, аха сара исызгәамҭазар ҟалоит, уи насгьы ауаҩы иазыӡырҩуа, иахәаԥшуа, ишидикыло, иара зҿынтә иаауа, изҳәо ауаҩы ишеиликаауа еиԥш, инеиԥшым даараӡа ирацәоуп аҟынтә, исыздырам, сара ус еиԥш акагьы сгәалашәаӡом, амала сара сшәон есымша Лаша изыҳәан акәын сзышәоз. Лаша ивараҿы Лана дтәан, Аԥшьлааԥҳа, уи лара илҳәан еиԥш, сара спорт лҳәеит, або, са сабо лҳәон, аха уаҟа ацхыраара даара иуадаҩуп, уи. Аха лара аԥсшәа ибзиаӡаны иахьылдыруа азыҳәа, ларгьы даҵамхаӡакәан акәын ахҳәаа шыҟалҵоз. Уаҟа знык акәу, џьара нас аспорт атерминологиа аганахьала нас, аха уи иаразнак уаҟа Лаша дирҽеит, уажә исгәалашәом изакәыз, аха уи уажә акы аҵанакуеит ҳәа акымзаракгьы ыҟаӡам абра. Уи Лаша иемоциақәа анааилак, убри азарт ыҟан, лара нас иаԥыҩлара даҟәыҵт, ԥшьшьала лҽаанылкылан, аамҭа илҭон иара иҳәарц азыҳәан. Ақыҭа уабанӡадҳәалоу? Абасҟак абызшәа гәыбылра змоу, аԥсуара гәыбылра змоу абри ақыҭа, исҳәарц исҭаху, абри аџьынџь уара узын иаанагои, аџьынџь? Сара, нас, сабду, нас, шьҭрала, нас, Кәаӷәаниа ҳгәыԥтәиуп, аха Аӡҩыбжьа, нас, дача Скәырча аганахьала убра ҳҳабла, Кәаӷәаниа ҳҳабла уброуп иахьыҟоу. Сабду ақалақь ахь диасит, уа, нас, железная дорогаҿы аус иуан, нас, 50 шықәса иреиҳаны аус иуан. Уа, насгьы саб Аҟәа диит, сара Аҟәа сиит, нас уиаҟара ақыҭа сазааигәаӡамызт, насгьы, нас есымша аҩызцәа ашьапылампыл асра иазкны есымша, нас азаҟаҵара саныхәыҷыз ибжьасыжьыр суӡомызт афутбол. Сан убыс ҳлааӡеит, нас есымша. Уан зыжәлада? Гергиаԥҳа. Гергиаԥҳа. Убри, нас, ақыҭа датәуп, убра драаӡеит, нас, ақыҭа ҳасабла, ақыҭа аганахьала, нас, агәылароума, ацхыраара, нас, аԥсшәа ҳәара, нас, убри зегь иаҳдыруа, гәыбылроума, аԥсуара шәылалҵеит. Аԥсшәара, ну, аԥсуара, нас, ҳанду Ладумааԥҳагьы лахь ҳнеиуеит, Кәтол Ҭоумышь ақыҭа, уагьы, нас, ҳаншьа уа дынхоит, ачеи аҵара, аԥсуа чеи анагӡара даҿуп, уигьы ус дууп, убрагьы, нас, хәыҷы убрахьгьы ҳгәы былуеит. Ақыҭагьы ақалақьгьы рыхәҭакны уҟоуп, Арчаԥынҟа уҭаацәа ахьынхо, нас уара уџьынџь ахьыҟоу лассы-лассы амҩа уқәуп, рымҩа уқәуп. Иахьагьы абри адырраҭара анаҳҵо абрахьынтәи ауп сшааз. Аиеи. Арахь угәы бзиаӡамызт, угәы шыбзиамызгьы Аҟәарчаԥынҟа уцеит, усума? Мамоу, мамоу, уахь санцоз уажәшьҭа сгәы бзиан сцеит, избанзар сгәы шыбзиамыз уахь ашоура шсымоу снеир ауама, сани саби хәыҷык рықәра злаҟоу ала, урҭ. Уааҟаҵатә ақыҭараҿы ирацәоуп, ҳәарада, ақыҭараҿы уанынха, амхгьы лауҵароуп, ауҭрагьы ҟауҵароуп, арахәгьы убароуп, убарҭқәа зегьы уара уҽырхьугӡома? Мамоу, џьушьҭ, уи сара излаҟасҵо. Иҟазҵода? Уи сара ус сыцхыраагӡаҩуп акәымзар, зегь ҟазҵо сани саби роуп. Ирылшоит аҟаҵара. Ҳҳәатәы харҵаӡом. Ишәҳәатәы харҵаӡом. Уӡырҩла, ирацәаҩуп аԥсуаа, дара ақалақь аҿы нас рхы анырыԥшаа, русура анырыԥшаа, араҟа ишьақәгыланы ианыҟала, ақыҭагьы аныҟәгара зҽыуадаҩхаз, рус хәыҷык идырмариеит, рҭаацәа ақалақь ахь иааргеит дара рышҟа. Уара зныкыр уҽазугхьоума, сҭаацәагьы сара сахь Аҟәаҟа изгап ҳәа? Мап, мап, ахаан уи аҩыза аҽазышәара ҟасымҵац, ахаангьы иара аибашьра анеилгагьы, нас ижәдыруеит, аҩныҵҟатәи амиграциатә процессқәа, нас уи зегьы иаадыруоуп. Мап, ахаан уи аҩыза Зқыҭақәа нзыжьыз рацәан усҟан. Ирацәан, аиеи, иахьагьы иҟоуп инзыжьуа, шьоукы иҟоуп, нас убри аҩыза аҭагылазаашьақәа. Избан, уара узыҳәан иҟоума апроблема аџьынџь? Аџьынџь уара узы ихадоума? Иакәхап, мамзар изыҟауҵои? Аџьынџь, ҳәара аҭахума, даараӡа ихадоуп. Избанзар, досу иара идац идыруазароуп. Сара издыруеит, Ҟәарчаԥан ақыҭараҿы ҳа ҳахьынхо, ҳаннеиз уаанӡа Тышаду ақыҭараҿы ҳшынхоз, нас уи уажәы иаҳгозар, ари зегьы Тҟәарчал ақыҭа иаҵанакуеит. Нас уажәы иаҳзыӡырҩуа зегьы ирзымдыруазар ауеит, иҳахәаԥшуа, Тҟәарчал ақалақь ҳәа иҟоуп хазы, Тҟәарчал ақыҭа ҳәа иҟоуп хазы. Уажәы Ҟәарчаԥан ҳаблоуп, ус иуҳәозар, иара административтә иахшарала иуҳәозар ҳаблоуп, аха нас ақыҭа ҳәа ноуп, Ҟәарчаԥан ақыҭа ҳәа ноуп ишаҳҳәо, егьирахь абри Тышадугьы зҵанакуа Тҟәарчал ақыҭоуп. Издыруеит Тышаду, издыруеит Тышаду ҳахьынхоз аҭыԥқәа здыруеит, амала ҳахьынхаҵәҟьоз убраҟа, Тышаду ҳара ҳахьынхаҵәҟьоз убра са схәыҷқәа насымгаӡац макьана. Избанзар, уаҟа анеира уадаҩуп, аха егьирахь уаҟа ҳауацәа нхоит, Беловраа, урҭ рахь ахәыҷқәа, сасҭқәа зегьы уахь инеихьеит, инеиуеит. Ухәыҷқәагьы адугалоит ақыҭа, излазбо ала. Ҳәара аҭахума, иадызгалоит, аха уи иаанагаӡом, инаганы рҟәаҟәа ԥҵәаны аус аџьабаа дырбара, аҽага дыркра, агәыбылра дыркра уҭахуп. Агәыбылра абри адоуҳа еилыркаат, убри ауп са сзы ихадоу. Нас уи ак ҟаиҵап, ак ҟаимҵап, сара ус сгәы иаанагоит, ахәыҷы ихәыҷра шыҟоу ицазароуп, ахәыҷра имазароуп ахәыҷы. Шаҟа ргәы шәзыҟаҵо иҟашәҵала ианыхәыҷу ҳәа, избанзар уи нахыс рыԥсҭазаараҿы иҟоу шамахамзар зегьы проблемоуп ҳәа убыс аӡәы, уаҩ дук иҟәышу аӡәы иҟәыӷоу иҳәамҭаны. Убыс саргьы џьара саԥхьазар акәхап акәымзар, Ирина Шьоҭа-иԥҳа, ари зегь сзызхәыцуазма. Аха ари зегь уара иабантәиаазгоз ари зегь? Аха са садгылоуп убри афилософиа. Шәыҩнаҭаҿы иахьа абызшәа аҭагылазаашьа еиҳарак сызҿу, уара аҵеи думоуп, дхәыҷуп макьана, усоуми, шықәсык деиҳауп убасшәа, Миша? Шықәсык еиҳауп. Аиеи, аха угәы ишԥаҭоу абызшәа, аԥсуа бызшәа, адцалара ажәа ианбзиагьы ыҟоуп, ианыџьбароугьы ыҟоуп, аха егьа аҭагылазаашьа икәша-мыкәша абызшәа иазеиӷьымзаргьы, дадцалан аԥсшәа иурҵом, егьырҭ ухәыҷқәагьы ԥшӡала, нас аизҳараншәоулагь убри абызшәа ушԥазыҟоу уара? Иахьа, нас, ахәыҷы ҳаниацәажәо, ԥсышәала мацара ҳиацәажәоит, избанзар, нас макьана уаҳа иҳауӡом. Аурысшәагьы ҳамҳәар ауӡом, избанзар Аԥсны иқәынхо ирацәоуп ауаа иқәынхо. Аԥсны аурысшәа аҵара проблемаӡам, уи ауп уи аӡбахә заҳамҳәо. Аиеи, аиеи, аха нас ипроблемаӡам, аха етикетума, нас ԥсыуароума уи ишахьӡтәу, уи досу ихала иҳәап, аха нас ауаҩы аԥсшәа изымҳәозар, аԥсшәа еилимкаауазар, ԥсышәала уцәажәар ҟалаӡом, иара дахьтәоу. Уи атема ҭбаауп. Даҽаџьара, даҽа ҳәынҭқаррак аҿы, даҽа республикак аҿы, иахьӡузеи, иара ареспублика зыхьӡаху, изтәу, шьаҭас иамоу амилаҭ рбызшәа рҵоит егьырҭ зегьы. Убри аҟынтәи уҩыза апроблема рымаӡам. Ари ҳара ҳаԥхашьаны, ргәы нымхарц азыҳәаны, аурыс бызшәахь ҳаиасуеит, аха уи ассимилиациа иацхраауа аҭагылазаашьоуп. Ганкахьала ҳара ҳаҽхәоит, ҳара тәым милаҭқәагь пату рықәаҳҵоит ҳәа, аха даҽа ганкахьала уи даараӡа ҳара иаҳԥырхагоу ҭагылазаашьоуп. Ну, ҳмаҷроуп, еилыскаауеит еиҳаракгьы изыхҟьо, аха ҳхәыцшьагьы убри, ус еиԥш иҟоу ахәыцра иабанӡа ииашоу, избанзар, убригьы ҳагоит ассимилиациа ашҟа. Дара азхәыцӡом, абарҭ дара республикаҿы ҳанхоит, рбызшәа заҳзымдыруеи ҳәа. Ҳара ҳгәамҵуеит, ҳаԥхашьоит, дара ирыздырӡом аҟынтәи ҳабызшәа шԥарыдаҳгало ҳәа. Уигьы хәыцыр, нас, ҽа ҳәынҭқаррақәа рҿы уахь уаниасуа, аусура уоурц азыҳәан аекзамен уҭироуп. Уи аганахьалагьы схәыцуеит, избанзар, нас, аҩадатәи Кипр санынхоз рбызшәа, нас, сара англыз бызшәала сцәажәарц сҭахын, избанзар, уи аамҭа азыҳәан исҵон, дара рцәажәар сҭахын, аха дара зцәажәаӡомызт, убри хәыҷы-хәыҷла нас, ҭырқәшәала исҵон, исдыруа хәыҷы-хәыҷла исҵон, аԥҟарақәа ҟалароуп убыс, аҭагылазаашьа ҟарҵароуп убыс, нас, сара сышхәыцуа ала. Ҳара ҳҿы уҩыза аҭагылазаашьа аҟаҵара даараӡа акраҭахуп. Уи иааигәаны иаҳзыӡбо зҵаараӡам, аха иааигәаны ианаҳмыӡбан, нас аӡбарагьы аҭаххаӡом, ихьшәахоит азыҳәан, усшәа сазхәыцуеит сара. Хҩык ахәыҷқәа урабуп, аферым, рыхҩыкгьы, излаздыруа ала, ашкол иҭоуп, ус ами? Актәи ашкол иҭоуп, рҳәеит. Актәи ашкол. Актәи ашкол. Иаразнак ус сгәы иаанагеит, уи зыҟоуҵаз абызшәазоуп ҳәа, шәыҩнаҭаҿы абызшәа азҵаара шԥақәгылоу? Абызшәа азҵаара даараӡа иуадаҩуп, аԥсуа бызшәа азҵаара даараӡа иуадаҩуп, ҳа ҳҭаацәараҿгьы ари уадаҩуп. Иара ахәыҷқәа ашкол ахь ианысышьҭуаз, сара сҵааит са сырҵаҩцәа, Тҟәарчал сырҵаҩцәа, Тҟәарчалтәи ашкол аҿы, аԥшьбатәи абжьаратә школоуп сара сахьҭаз, актәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа, уаҟатәи ҳарҵаҩцәа, уи урҭ ртәы аҳәара, уи сыздыруам, уи Досу дырраҭарак рызктәуп, иара убригьы аҭагӡара даараӡа иуадаҩхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳашкол адиректор Любовь Севериан-иԥҳа Рышԥҳа. Аҳа, аҳа, даара идуру арҵаҩы, инагоу арҵаҩы. Аиеи. Лаҳәшьа Ҭина Севериан-иԥҳа. Ааи, уигьы. Абарҭ дара исарҳәеит есҿакны убрахь, актәи ашкол ахь. Актәи ашкол ахь. Нас Гәында Сақаниаԥҳа. Уԥшәмаԥҳәыс лыӡбахә уара иуҳәом, сара исҳәап, сара излаздыруа ала, лара даԥсуа ҭыԥҳауп, аха лан доурысуп, усуми? Насгьы Урыстәыла ақалақь Тольятти аҿын диит, уаҟа дынхон, уаҟа илызҳаит, еилкаауп. Уи аҭагылазаашьагьы абызшәа ианыԥшыр ҟалон, аха убри абызшәа ианыԥшны ахәыҷқәа ахьысҳамхарц азыҳәан шәышԥеицхыраауеи? Лара аԥсшәа еилылкаауеит, аԥсышәала дыҩуеит, дагьаԥхьоит, аха илҳәаӡом. Ахәыҷы еиҳабы аԥсуа ахәыҷбаҳчаҿгьы дахьныҟәоз уаҟагьы аԥсуа сектор акәын дахьҭаз. Уаҟа иара иааӡаҩ Карина Џьынџьал-ԥҳа даараӡа ацхыраара ҳалҭеит, иага аԥсуа бызшәа аганахьала. Анаҩсаны ашкол ахь данца, сара нас аус зуа. Уажәы ахәыҷқәа лара актәи акласс, аҩбатәи акласс ирыдтәаланы аурокқәа ԥсышәала лара ирыцҟалҵоит ахәыҷқәа. Лара. Аҩрагьы аԥхьарагьы лара илҵеит ахәыҷқәа идлырҵарц азын, дрыцхраарц азы. Аиеи, лара ус илҭаххеит. Дрыдтәаланы, нас ирзеилымкаауаз, илзеилымкаауаз ателефон ыҟоуп анцәа иҟнытә, телефон дасуан, нас аҩны саныҟамыз. Абри азҵаараҿы уара дудгылеит ҳәа убас исыԥхьаӡоит, уара уҟынтәи акәхап зегь раԥхьаӡа иргыланы иахьынтәаауа, нас убри абызшәа апроблемоума, аԥсуала ааӡара? Уи са сгәыӷуеит, сара дсыдгылан акәым, ла лхаҭа еилылкаауеит ҳәа. Ухәыҷы дыспортсменхар уҭахума? Апрофессионалтә спорт алихыр сидгылоит. Избанзар, сара апрофессионалтә спорт аналсхыз, сҭаацәа уиаҟара алшарақәа рымаӡамызт, аха аҵыхәтәанынӡа исыдгылан, избанзар, уиаҟара исҭахын, исыдгылан, убриаҟара исыдгылеит, ирылшозгьы, ирылымшозгьы ҟарҵеит, гәык-ԥсык алак бзиа ибар, исылшо, исылымшогьы ҟасҵоит, убри сицхраартә еиԥш, сидгылартә еиԥш. Избанзар, ахәыҷқәа, уи сара ус исыԥхьаӡоит. Аӡәы, нас аӡәы ус иԥхьаӡа ҳәа иасҳәаӡом. Ахәыҷқәа, срыдҳалоит абыржәы, ахәыҷқәа адгылара рҭахуп. Акритика, аҵара, уи зегь анаҩстәи адгылароуп ирҭаху. Нас схәыҷқәа срыдгылоит ҳәа, исылшо ҟасҵоит ҳәа, убыс сшаало сыздырӡом. Иахьа убыс исҳәоит, аха исылшо, исычҳауеит, убыс иҟасҵар сҭахуп срыдгылартә еиԥш. Адырраҭара иуцалахәу Алхас Манаргиа хҩык ахәыҷқәа драбуп. Аԥсуа ҭаацәараҿын ахшара рхыԥхьаӡара еиҵамзароуп шаҟа. Саб диман ешьак, ешьеиҳаб. Сан илымоуп ҩыџьа аиҳәшьцәа, ҩыџьа аиашьцәа. Санду лҭаацәа аҟын 10-ҩык аҟан, 10-ҩык. Лара, мамоу, зегь реиҳа деиҳабӡамызт, аҩбатәи лакәын лара ахшара. Сара сан лышьҭра, убри аганахьала сан лышьҭра иаҳа исзааигәоуп. Иузааигәоуп. Ус акәзар, иаҳдырит умҩа ахьхо. Аҳақьымцәа аӡәырҩы ирҳәо саҳахьеит, рхәыҷқәа дара рымҩа ианыларц азанааҭ аганахьала ишырҭахым, избанзар, даара иуадаҩуп ҳәа рыԥхьаӡоит, дара иацу аџьабаа анеилыркаалак, ирҭахӡам рхәыҷқәагьы убас аџьабаа амҩа ианыларц азыҳәаны. Уара ганкахьала анаукахь ацара угәы иҭан, аха уи амҩа убыс иҟалеит, нас уи амҩа илумхит, усоуми? Иҟалап, ухәыҷқәа рзы мышкызны анаука уҭаххаргьы. Аха Мап, дара ирҭаххо. Аиеи. Уажәы аспортсменцәагьы урыхәаԥшуан, џьабаа рбоит, жәаҳәарада, даараӡа иџьабаауп урҭ рыԥсҭазаара. Усоуми аспортсменцәа? Иаҳҳәап, ухәыҷқәа аспорт алырхыр. Иахьазы ушԥазхәыцуеи? Иахьазы. Уи, аиаша шәасҳәап, дара иалырхыр, дара ирҭаххар, аспортгьы уаҟа ахқәа даараӡа ирацәоуп, иҟоуп актив спорт, иҟоуп, нас, ашахмат еиԥш иҟоу аспорт. Уи насгьы иалырхырц азыҳәа иҵегьгьы уи аамҭа иахыԥеит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ашықәс, избанзар, аиҳабы 16 шықәса далгоит сынтәа, егьи 13 шықәса, аиҵбы, уи лоуп аиашаз еиҳабыс иҳамоу. Уи лоуп еиҳабыс иҳамоу, уи 8 шықәса лхыҵуеит, аха уи спорт сыздыруам ишыҟало аӡӷаб лзыҳәа, уи даараӡа иуадаҩуп аҳәара. Макьана уажәшьҭа иахыԥеит ҳәа сгәы иаанагоит. Амала абри аспортсменцәа, иҟоуп спорт высоких достижений ҳәа, аспортсменцәа. Уи даараӡа аџьабаа рбоит, урҭ рыԥсҭазаара даараӡа иуадаҩуп. Иахьа аԥсуа аҩнаҭаҿы ихадоу ахаҵа иоума? Ус иаразнак иузҳәаӡом, ус иаразнак иузҳәаӡом, избанзар, нас, аԥсҭазаара, адунеи убриаҟара аҽаԥсахит, убриаҟара аҽаԥсахит. Са сҟны ишыҟоу шәасҳәар ауеит, сыԥхашьаӡом, ус уи ишышәҳәаз, уи ишышәҳәаз, уи ишышәҳәаз, нас, атрадициала ишыҟоу, нас, убрыс, нас, сара убри сазааигәоуп. Сара убри сазааигәоуп, нас, ҽакалагьы сазааигәоуп, ҽакалагьы избаӡом сара убыс иҟалароуп ҳәа. Ахаҵа иоуп ҳәа ихадоу аҭаацәараҿы убас уԥхьаӡоу? Са сҟны, аиеи. Уажә ҳа ҳҭаацәараҿы атәы ҳҳәозар, ԥсахрак ак ҟалеит ҳәа акгьы збаӡом. Сара, избанзар, сани саби реизыҟазаашьа збоит. Ҳаргьы ҳаизыҟазаашьа збоит, араҟа ԥсахрак ак ҟалеит ҳәа акымзаракгьы збаӡом сара. Сара, са сформула даараӡа имариоуп аҭаацәараҿы. Лара ишылҳәо убыс иҟалоит, абри азҵаараҿы сара даҽа гәаанагарак сымамзар. Аҳа, шәеиқәшәар. Уаанӡа лара иаашылҳәаз зегьы цоит, аха абра абри азҵаараҿы. Даҽа гәаанагарак умазар ишԥаҟало? Усҟан са ишысҳәаз. Усҟан уара ишуҳәаз. Аицлабрақәа ирылгеит. Ҳаспортсменцәа аҩныҟа ихынҳәит. Иҟоу шыҟоу обиективла анализ аҟаҵара, иҵегь иахьҳалшашаз, иахьҳалымшаз, изыхҟьаз, убри зегьы азгәаҭаны, аҭагылазаашьа ҽазны БРИКС ахь ҳцар, иаҳҳәап, шықәсык ашьҭахьоума. Усҟаны ишԥаҳҳәо, ари ашықәс азын аамҭа ҳамаӡамызт ҳҳәома? Аҟынтәи аҭакԥхықәра ҳара иҳаду, ҳҳәынҭқарра аҭакԥхықәра иаҳа иҳаракхоит. Убри аҟынтәи абри ҳазхысыз амҩа анаҩсаны, уара угәы ишԥаанаго, иахьаҵәҟьа излагатәу, ааигәа иӡбатәу азҵаарақәа иарбану, иарбан шьаҿақәоу абыржәы иҟаҵатәу ҳаспорт аҩаӡара ҳаракхарц азыҳәаны алҵшәақәа ирласны иаҳбаратәы? Азҵаара даара ибзиоуп. Уажәы иҟоуп апарадокс. Уи аԥышәа иазкны иҟоуп. Абри аиааира, нас, аиааира шгатәу, аиааира шгатәу. Амаҷ оума, ахәмарра аицлабра аналгаз ауп ҳхахьы ианааиуа. Абри ҳмаҵахазҭгьы иҳаздырӡомызт. Абра ҳцаны ҳамцазҭгьы иҳаздырӡомызт. Ҳанца, ҳанцоз иҳаздырӡомызт. Аха ҳанаҵаха, ажәа аҟан, ҳанаҵаха, ушьҭа иаҳдырит, абра аус адултәуп, абра ҳҽазыҟаҳҵароуп, абра аԥсихологиа аганахьала, абра, нас, ҳуровень хәыҷык еиҭа иҳарбзиароуп. Убри уи акы, уи, нас, уцаанӡа иуздырӡом, уи ауп аԥышәа. Аиԥыларақәа, аицлабрақәа иацаҳҵароуп. Избанзар, ма ара ҳанеицлабуа, ҳара-ҳара. Ушьҭа нас ҳаишьцылахьеит, ушьҭа иахьа, иахьцо, иахьаауа ахи аҵыхәеи ҳдыруеит. Ушьҭа зны-зынла ҳгәы ԥҵәоит, нас ҳаицыхәмарит, нас Тҟәарчалынтәи, ма Галынтәи, Гага, Цандреиԥш аҟынӡа зегьы ҳаибадыруеит, есымша ҳаицлабуеит, насгьы ма аспортсменцәа акомандақәа роума арахь иаалароуп. Арахь иаалароуп аԥышәа змоу акомандақәа. Ҳара, ма ҳара ҳцалароуп. Уи иаҵанакуа, уи, нас, адгылара ҳҭахуп. Нас аспортсменгьы уажәы, нас, ара, нас, аспортсменцәа амедалқәа ҳзаазгаз, нас, ирԥылеит, ишахәҭоу ирԥылеит зегьы, аха уи иахьа иалгаз турнируп. Уи мчыбжьык рыԥсы ршьоит, нас амедалқәа ҳҭахызар, есыҽны акәӡам, аха, нас, убри аԥышәа змоу атурнирқәа ҳарԥыларароуп. Нас алахәра, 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 аԥышәа, аԥышәа, алахәра. Насгьы зны-зынла аԥышәа анҳауа, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷык уиаҟара, нас аҵакы еилаҳкаароуп. Ҳара аԥышәеи арезультати еидаҳкылар ҟалаӡом, избанзар, алҵшәеи, алҵшәеи. Аиааира, нас иахьа аиааира ганы, уи аԥышәа уоуит ҳәа уи еиӷьхеит, уи еиӷьхеит акәӡам, есымша еиԥшӡам уи. Избанзар, нас знык уцароуп, уцароуп, шьоукы атурнир мариақәа алырхуеит. Избанзар, аиааира рҭахуп. Избанзар, абри уиаҟара нас ԥышәа ҳаракӡам, узеиндасло аспортсменцәа уиаҟара рԥышәа дуӡам, ҳнеит, убра имарианы аиааира ҳгоит, арахь ҳанааилак амедалқәа шәҳарбоит, нас адипломқәа шәҳарбоит, ҳшыбзиоу ҳәа. Шәазхәыц убри, ари аҩыза аус, насгьы аԥышәа уоурц уҭахызар, уеиӷьхар, есымша ани зԥышәа ҳараку, иӷәӷәоу акомандақәа, аспортсменцәа уԥшаалароуп. Уҭаацәа, нас, уҭаацәа уацәҳауеит, ушԥамаиааи, афедерациа, нас, џьара шьоукы ауаа ирҳәо, нас, ҳацныҟәоит, есымша ауаа ирҳәо, ауаа ирҳәо, нас, абри умаиааит, абри аҟалеи, абри узаиааиӡомызт, абри, нас, уи ҽакуп. Уи спорт высших достижений ахьыҟоу, уа, нас, зынӡа, нас, акыр иаԥсоу, нас, аԥарахь уоуа, нас, уи аусура аныҟоу, уа аиааира, ишуҭаху аиааира угароуп, аха уҽаназыҟауҵо, уахь ухы анаурха, аԥышәа, аҵак амоуп алҵшәа аасҭа. Аҳа, иҭабуп даараӡа ари. Уи, нас, аҵакы, избанзар, нас, ҳацәыԥхашьо. Избанзар, нас, ахацәа еиҳа, нас, ҳаиааироуп, ҳашԥаҵахо? Ахьӡ-аԥша ҳҭахуп. Аиеи, абри ҳашԥаҵахо, абырҭ рҟан ҳашԥаҵахо? Аԥышәа уи ҽакуп, нас, аҽазыҟаҵара, нас, аҵара, нас, ажәа Хабиб Нурмагомедов зегьы дырдыруеит, зегьы еицырдыруа ақәԥаҩ иоуп. Абыжьбатәи ма, нас, аинтервиу ҳрыхәаԥшуан, абыжьбатәи класс аума, аабатәи класс днеиаанӡа даиааиӡомызт. Уажәы даҵамхаӡакәа дцеит, иаиааиуа аспортсмен адунеи иакәшан, нас, Эверест имхалаӡеит, аха даҳзымԥшааӡеит, нас, иара иаиааиуа. Аха уи уахьгьы амҩа данықәыз, зны-зынла дкаҳауан, зны-зынла даҵахон. Дацәыԥхашьазҭгьы, нас, Новак Џьокович, Роџер Федерер, зегьы еицырдыруа атеннисистцәа, аспортсменцәа ус рҳәоит, нас, уаҵахар акгьы амаӡам. Аха абри аҵахараҿы уаанхар, аԥхьа умцакәа, џьаргьы узцаӡом, нас, иаиааиуа, нас, есымша иаиааиуа, есымша аиааирақәа зго, алҵшәа бзиа змоу аспортсменцәа уи иаҟаӡам, уи ароботцәа роуп иҟазҵо, аха уажәы абри уаҵахан, уаҵахан, иудукылароуп, абри саҵахеит, аиеи, саҵахеит, иахьа абри иаҳа дыӷәӷәан, абри акоманда иаҳа ибзиан, абри азыҟаҵаҩ иаҳа дазыҟаҵан са саасҭа. Абри удукыла, уего хәыҷык наҟ унаханы, унаханы, магьы џьара иушьҭыроуп, иумбакәа, избанзар иуԥырхагоуп. Зегьы рус алҵшәа ирласны ирбар рҭахуп, ирласны ахьӡ-аԥша роурц рҭахуп, еилыскаауеит, аха иуҳәо хрестоматиоуп, иуҳәо хрестоматиоуп, аха иҵегьы иаҳҳәап, абарҭ азыҟаҩцәа рзыҳәан иаҳҳәап, ақәԥароума, боксоума, иаҳдыруеит, Нхыҵ Кавказ аихьӡара бзиақәа рымоуп, рышколгьы ӷәӷәоуп ҳәа убас азырҳәоит, егьиуеит аҟынтәи, иабанӡаҳҭаху дара азыҟаиҵаҩцәа, атренерцәагьы радгалара? Иахьа сазыӡырҩуан, нас, аԥсуа иаҟарҵаз, нас, аремикс иаҟарҵаз, нас, диџьеи Шьыри иаҟаиҵаз амузыкагьы сара исгәаԥхоит, бзиа избоит, исгәаԥхоит, нас, адунеи ауровень наҳагӡаргьы ҳалшоит ҳара. Убригьы ҳалшоит, убри аҩаӡараҿ ҳаҩеит. Аиеи, аспортсменцәагьы ҳамоуп, аспортсменцәагьы ҳамоуп. Инаҳагӡароуп, инаҳагӡароуп, нас, иҳалшо ҟаҳҵароуп убри аганахьала. Данил Харчлаа убри диааиуеит ҳәа агәыӷрақәа змаз ыҟоуп сгәы иаанагоит дара аспортсменцәа рыҩныҵҟагьы, аха сара сахәаԥшуан ихәмарра, данаҵах ашьҭахь астудиаҿы узбон, зегьы ацәажәара иаҿын, аха уара уцәажәаӡомызт, угәааны утәан. Усуми? Угәы иалсны утәан. Сгәы иалсны. Угәы иалсит, аиашазы. Угәы иалсны утәан. Убри ихьыз сашәҳәарауеи, абри далагаанӡа ирласны инҵәеит. Иаҟалеит. Даниил диацлабуан, нас апередача аналагазгьы исҳәеит, адунеи ачемпион, Урыстәыла еизго акоманда актәи аномер, Европа ачемпион, Урыстәыла ԥшьынтә ачемпион. Зхы иақәиҭу аиқәԥараҿы, шәазхәыц, Урыстәыла ачемпионат иаҳа иӷәӷәоуп адунеи ачемпионат аасҭа. Избанзар, нас, Акавказ ҳашьцәа рҟан убри аспорт рԥышәа ҳаракуп, Американтәи адунеи иакәшан ауаа, спортсменцәа уахь инеиуеит аҽазыҟаҵара. Аҳа, аҳа. Иара абри аҷкәын Магомедов зыӡбахә ҳҳәаз, адунеи ачемпион, Урыстәыла, нас уи аолимпиада ахәмаррақәа ҟалар, иара иоуп еицлабу Урыстәыла, абри акатегориа аҟан Урыстәыла еизго команда азыҳәан. Шәазхәыц, иԥышәа шыҟоу шаҟа иҳараку, убра нас ажәҩан иалазар ҟалап џьара ҳихәаԥшны, аха Даниил илшоз, сихәаԥшуан, илшоз данааирҳәуаз иҿсахьа санахәаԥш, абри илшозгьы, абри иахьӡу нас, ихы иҭоу нас, зынӡа илшозгьы ҟаиҵеит, аха каамеҭ дыӷәӷәан, иҿагылаз, дзыцлабуаз дыӷәӷәан, ииашоуп. Уа акгьы узыҟаҵаӡом. Дарбану ишьақәзыргылаша абри астратегиа, амҩа, абри ҳахысит, абри ҳагхеит, аха уажәшьҭа абри ҟаҳҵароуп, абри ҟаҳҵароуп, абри ҟазҵо дарбану? Анализ ҟазҵо нас уи иаартны иҟоуп. Ахеилак аума, аспорт ахеилак? Уи нас иаартны иҟоуп, досу нас иҟоуп аспортсмен, иара изыҟаҵаҩ, афедерациа ахада, нас аспорт ахеилак аиҳабы. Ахеилак аиҳабы, нас ахеилак аиҳабы, уи нас аҳәынҭқарра ихада иҳасабла нас зегьы, нас апроцессқәа зегьы дрылагар, уи нас амчқәа изхаӡом, уи досу иоуп аспорт аҿы, аспорт аҟан, нас аспорт иадгылоу, аспорт аҟан иадҳәалоу ауаҩы, нас анализ ҟаҵаны, хәыҷык, аха абри аԥышәа змоу атурнирқәа ҳмоур, иаҟаҳҵалакгьы иҳахәаӡом. Аԥышәа атурнир, насгьы убыс иоуп, нас џьара малк ԥшааны џьара аӡәы дҳашьҭит, иаразнак алҵшәа ҳҭахуп. Ус иҟалаӡом, ус иаҟаӡам. Ус иаҟаӡам. Алҵшәа уи БРИКС аҿы, Олимпиадаҿы, адунеи ачемпионат аҿы, апрофессионалтә спорт ахь ҳаннеиуа, убра ауп алҵшәа. Убра алҵшәа ианиқәымҿио, алҵшәа ианимоу, убыс ҳцәажәар ауеит, абри ибзианы иҽазыҟаимҵаӡеит, абри уиаҟара дхәарҭаӡам, абри ус ҟаимҵар акәын. Аха макьана нас ашкол иҭоу, ашкол абыржәы-абыржәы иалго аспортсменцәа, аҿарацәа аԥышәа роуроуп. Избанзар, шәазхәыц, ихы иҭоу аспортсмен ибираҟ даҵагылан, нас данеицлабо, ма даныхәмаруа, данеиқәԥо, шәазхәыц, Бразилиа еизго команда, Урыстәыла еизго команда, убырҭ аԥышәа рымоуп, убырҭ ҳаҵахар, абыс ишԥаҟало, убыс, убри убыс иоуп ахәыцрақәа изцәырҵуеит. Уахь даныҟоу, иара ихәыцра шаҟазар акәу, абри ишьапы боу, абри инапы ноу, абри анахь сцоит, арахь сцоит, абри абас ҟасҵар ианиҟаиҵо, убыс ахәыцрақәа, иара ихәыцрақәа хәыҷык аҽаԥсахуеит. Убри иԥырхагоуп, каамеҭ иԥырхагоуп. Аха убри изы аԥышәа змоу атурнирқәа данрышьцыло, ушьҭа ихәыцрақәагьы ишьақәгылоит, ушьҭа иаҟаиҵогьы идыруеит, насгьы ушьҭа уиаҟара, нас абзиа, уиаҟара дшәаӡом, даҵахаргьы дшәаӡом, избанзар ихы агәра игоит иаҳа. Аԥхьа иргыланы иҟаҵатәу убриоуп, абри иҟазҵаша, иазхәыцша, уи ҳара зегьы ҳалацәажәоит. Аха иҟазҵо аҭакԥхықәра зду ыҟоуп ауаа, алшара змоу дара роуп, амчра ҳәа, нас аҳәынҭқарра аганахьала исҳәо. Абарҭ дара еизаны, дара рхаҭа иазхәыцроуп, иҟаҵахьоу, иҟаҳҵахьоу гәаартыла еицәажәароуп. Пату еиқәҵаны, гәаартыла еицәажәароуп, апрограмма ҳәа зырҳәо, абри апрограмма ажәа сара даараӡа исцәымӷуп, аиаша шәасҳәап. Аха уахь ауп ҳахьнанаго уеизгьы-уеизгьы. Убри Сара иаҳа аҵыхәтәантәи аамҭазы исгәаԥхо салагеит ажәа амҩа. Уи ауп ари адырраҭарагьы аԥсуа амҩа зысҳәо. Амҩа нас абри иара астратегиа ажәагьы иазааигәоуп. Убри аҟынтәи абыржә хыхь ҳанеицәажәоз уара ахәшьара аҭо ҳаҷкәынцәа, ҳкоманда ирылшо зегьы иануҳәо, убри рылымшакәа иаазаргьы, ихәмаррагьы, ҳара ҳзын ралахәрак раҵанакуан ҳәа. Уи актәи ҳалахәра азыҳәаны уажә ус ҳҳәоит уажәы, аха иаҳҳәап, даҽа шықәсык ашьҭахь ҳцар, ҩышықәса рышьҭахь ҳцар, усҟан аҭакԥхықәра иҵегь иҳаракхоит аҟынтәи абри астратегиа иарбану иаалхтәу иаҳа ҳҽахьазыҟаҳҵо ахырхарҭақәа, аспорт иаҵанакуа зегьы Аԥсны арҿиара, уи ҳара иҳалшаӡом, ҳамч ақәхаӡом, еилкаауп, иарбану, ишԥаҟаҵатәу, иадыԥхьалатәу ҳәа, убри амҩа алазхуа дарбану? Иҟоуп аспорт азы аҳәынҭқарратә еилакы. Убри аҳәынҭқарратә политика аспорт азыҳәаны иҵегьы иазхәыцтәуп ҳәа. Уи еснагь иазхәыцлатәуп. Уи ахаан имцхәхаӡом. Шаҟа уазхәыцыз иаҳагьы еиӷьхо. Ҳара аҳәынҭқарра, са даара исгәаԥхоит Оқәҭаи Чкотуа ииҳәаз, иҳаргылоит ҳәа сҳәарц акәын абыржәы. Иара убыс иҳәеит, ҳара аҳәынҭқарра ҳаргылахьеит, арӷәӷәароуп ҳазҿу ҳәа. Абри исҳәацыԥхьаӡа еснагь дысгәалашәоит, нас иара иажәақәа схы иасырхәоит. Ҳара аҳәынҭқарра ҳаргылахьеит, арӷәӷәароуп ҳазҿу. Убри ҳарӷәӷәарц азы ԥхьаҟа, џьарак ҳаанкыларгьы уи шьҭахьҟа ҳца иаҩызоуп. Ԥхьаҟа ҳцарц азыҳәан абарҭ азҵаарақәа еснагь ҳрызхәыцлароуп. Аспорт, акультура, арҭ азҵаарақәа, аҿар, ари уаҵәтәи амш, уаҵәтәи амш мацара акәӡам, иахьатәи амшгьы зтәу аҿар роуп, дара роуп амч змоу, дара роуп аенергиа змоу. Дара ауаҩы ианилшоуп, убысҟаноуп аус аниуша. Ԥхьаҟа ҳцарц азыҳәа, аспортсменцәа рыҩаӡара ҳаракхарц азы, ну, дара спортсменцәа ыҟоуп, уи азыҟаҵаҩцәа, аԥхьа иргылан азыҟаҵаҩцәа, аҭыԥантәи азыҟаҵаҩцәа, Аԥснытәи азыҟаҵаҩцәа ацхыраара рыҭалатәуп. Насгьы акгьы уи ԥхашьара ҳәа акгьы амаӡам, Урыстәылантәи иааҳгозар ҳара азыҟаҵаҩцәа, аспециалистцәа абыржәы шықәсыки бжаки ракәу раԥхьа дааит агимнастиказы азыҟаҵаҩ, аус луеит, аакьыскьа. Иадыԥхьалатәуп, адаԥсыхәа ахьыҟам иадыԥхьалатәуп. Ҳәара аҭахума, иадыԥхьалатәуп, нас убырҭ ирываргылатәуп аҭыԥантәи аспециалистцәа аҵара зҵарц зҭаху. Нас аӡбаҩцәа, ашьапылампыл аҿы аӡбаҩцәа, аӡәымзар аӡә дыҟаӡам Аԥсны ахи аҵыхәеи, ӡбаҩыкгьы дыҟаӡам. Аԥсны бзиа избо, зыхшара рԥеиԥш иазхәыцуа, уи азҵаара есымшагьы игәы иҭыхоит. Иахьа аԥсуаа рымҩаҿ ихадоу азҵаара, ихадоу аус иарбану? Актәи уи аконкуренциа нықәгара. Актәи ҩбоуп исҳәаша, иааркьаҿны ишәасҳәап, аконкуренциа нықәгара, сара нас схаҭа примерла аконкуренциа нықәгара аҵакы здыруазҭгьы, нас, уи ашкол аан иурҵаӡом, нас, ашкол ҩба иациуҵар, ҩба шааҟало уи убы иудырҵоит, аисториа, аҭоурых удырҵоит, аха уи џьара интернетк уҭалан, аҭак уԥшаар ауеит. Аҭак уԥшаар, ма акалькулиатор умазар, аҭак уԥшаар ауеит. Абри аконкуренциагьы ныҟәгара даара ицәгьоуп, иуадаҩуп. Уанқәыԥш зынӡа, нас, аҿарацәа рзыҳәан зынӡа ихадоуп, зынӡа џьбароуп, избанзар, нас, абри аконкуренциа ануоу, абри уконкурент уихәаԥшны, абри ус ҟаиҵеит, нас, ма ажәа бзиақәа изуҳәо, иара ианимаҳауа, џьара уҳәан-сҳәанла, џьара гызмалла иҵауҵо, абри дыцәгьар ҳәа уҭахны, уи убыс уииааиртә еиԥш, уи акы, уи мҩак. Аҩбатәи амҩа, абри дшыҟоу, абри иҟаиҵо, ас еиӷьхаргьы саргьы иаҟасҵар акәуи, исҵар акәуи? Абри избанзар, нас, аспортсмен, са сыспортсменуп, сыспортсменын, аспортсменцәа ду ҳәа ирҳәоз, абри даҟамызҭгьы, сара убриаҟара сыбзиахаӡомызт, избанзар, абри сихәаԥшны аус зуан, зны-зынла сыцәаӡамызт, ас еиӷьхаргьы, сышԥаеиӷьха, иаҟасҵо сыԥшаауан, ана сразҵаауан, сзыҟаҵеи сиазҵаауан, ибзиан аус зуан, сус насыгӡон. Ари даҟамызгьы, нас сҟәаԥӡа саҟар ҟалон, сыбзиахон, аха уиаҟара иҳаракны сызцаӡомызт. Убри аконкуренциа нықәгара акыр иаԥсоуп, аҿарацәа, нас, рҭаацәа роума, рашьцәа роума, реиҳабацәа роума, убри аконкуренциа зықәшәо, убри аус нарыгӡар, ибзианы ирыдыркылар, убри иҳахәар ауеит, убри аганахьала хәыҷык-хәыҷык уиаҟара ҳабзиаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Аҩбатәи, ауаҩы, нас апример шәасҳәоит, ҳара ҳкомандаҿы, нас зны-зынла асобраниақәа анаҟаҳҵо ауп, аҭаацәа анааҳаԥхьоит, ҳрацәажәоит, нас рыгәҭақәа, ҳагәҭақәа раҳҳәоит, аҭакҳақәа, нас азҵаарақәа ҳарҭоит. Нас 10 рҟынтәи жәба шәыбзиоуп рҳәоит, иаҳгәаԥхоит рҳәоит. Иагьиашоуп, амц рҳәаӡом, избанзар рхәыҷы иазнеира ҳақәшәоит, ибзиабара ҳақәшәоит, бзиа иҳаибоит, нас аспорт бзиа ҳарбоит. Нас аҩны дтәаӡам, нас аҭел икӡам, адәахьы диуеит, аспорт ахь, астадион ахь днеиуеит, бзиа иҳарбоит, ҳиацәҳаӡом, нас ажәа уи ус аспецифика. Ҟалар ауеит, иара ииҳәо, ҳара иҳаҳҳәо еиқәымшәо. Аха уи ҳара ҳаилкааны, ажәа ан ҳаилкааны, иара ихәыцрақәа уи раԥхьаӡа ихәыҷы иоуп. Иара ишиҭаху иҟаларц иҭахуп. Дагьиашоуп, дагьиашоуп. Иҳәартә дыҟоуп, избанзар ихәыҷы иоуп, ихәыҷы иоуп, ииҭаху, нас ишиҭаху иҿиара, нас наигӡар иҭахуп. Убри ҳара иаҳгәамԥхар ауеит. Иаҳгәамԥхар ауеит, аха убри аҟаноуп уара упрофессионализм, уара уусура нагӡара, избанзар, ианымариоу, убзиоуп анырҳәа, са сыбзиоуп, аха ара угха џьара иалкаан арахь, нас ибжьы ҭыган ианиҳәо, нас аргументқәак ҳаиҳәар ауеит, сара убыс, убыс, убыс сгәы иаанагоит иҳәар ауеит. Ҳара иаҳгәамԥхар, ишԥаҟало, зехьынџьара, абри сара дысгәаԥхаӡом, аус еицаҳлаӡом. Дазысҭахуи? Ара жәбоуп, жәабахьыҟоу жәбоуп, бзиа ҳарбоит, ари дазысҭахуи, нас ари даҟамзар, зынӡа апроблема изҳасаб наҟ инаскьазго, избанзар, ауаҩы дысгәаԥхаӡом, ма ииҳәо сгәаԥхаӡом. Убри иоуп, убри ауп апрофессионализм, нас ԥсышәала искусство, нас уус нагӡара. Иугәамԥханы, ҟазарыла иаҳҳәап. Аиеи, нас уиацәажәаны, угәы иҭоу иаҳәаны, игәы иҭоу уазхәыцны, нас акахьы шәнеира, акахьы шәнеира, избанзар, уи бзиа думбозар, ииҳәо бзиа иумбозар, аха ус еицышәуеит. Акахьы шәнеирц шәҭахызар, аус, нас шәхәыҷқәа, нас иҩнаҭаҿы унеиӡом, нас бысҭак еицышәфаӡом, хаҿаԥырк еицышәфаӡом, чак еицышәфаӡом, аха аус еицышәуеит. Бзиа дзубар акәуи? Бзиа думбаргьы, нас аус еицышәуеит. Аус еицышәуеит. Уи иоуп. Са сысфераҿгьы иоуп. Арахь санаауаз ауаа срацәажәон, нас атема, акультуратә темагь ус иоуп, аспорт аҿы, нас ақалақьқәа дара рҟын, нас ус иаартны аӡәгьы иҳәаӡом, абарҭ еицәажәаӡом, абарҭ, аха аус еицыруазҭгьы, аус иаҳа аҿиара еиҭа иҟалон. Аҿиара, аиеи. Аҿиара. Убри ауп сызнеиуа, ауаҩы дугәаԥхар, дугәамԥхаргьы, аус еицышәуаргьы, нас еиҭа шәыбзиахоит еиҭа. Нас взаимодействие, нас урысшәала иаҳа издыруеит, нас. Аиеи, шәҩыџьагьы шәылаԥш аус ахь ирхазар, шәара шәыҩнуҵҟа шәшеизыҟоу аилкаара, аилыргара акәымкәаны, абри аус ахь ирхазар, убри ҳԥырхагоуп, убри ҳԥырхагоуп, агәра ганы соуп, избанзар, ауаҩы ус дыҟоуп, ауаҩы акы анигәамԥхалак, иҟамлар иҭахуп, иҟамлар, аха уи адәаҿы, уи угәҭақәа, аха апрофессионалтә усура, уи аспортгьы ала, Шәаргьы шәақәшәазар, шәақәшәахьеит ҳәа. Ирацәоуп, иааҳакәыршан, ирацәоуп уи аҩыза аҭагылазаашьа. Ирацәоуп, аха уи саргьы сақәшәахьеит, саргьы, абри уаҩы дысгәаԥхаӡом, аус ицысур сҭахӡам ҳәа убысгьы сақәшәахьеит, иагьаҟасҵахьеит, иагь нас исԥырхагахахьеит. Карнеги ишәҟәқәа урыԥхьахьеит ҳәа соуп узлацәажәо ала, уара уԥсихологуп иахьа. Иахьа уԥсихологуп, Карнеги дысгәалауршәеит ииҳәақәогьы. Карнеги ишәҟәгьы саԥхьахьеит, аха сара ашәҟәы иаҳа зегь реиҳа Довлатов дысгәаԥхоит. 1919 шықәсазы иҭыҵит раԥхьаӡатәи агазеҭ «Аԥсны». Ааи, Гәлиа. Аԥсышәала. Дырмит Гәлиа иҭижьыз, ааи. Аиеи. Убраҟа, убарҭ раԥхьаӡатәи аномерқәа рҿы апроблемақәа ицәырыргоз, акьыԥхь иарбаз. Аԥсуа бызшәа апроблема. Аԥсышәала ицәажәо ауаа маҷхеит рҳәон. Иахьагьы 100 шықәса анцагьы уи азҵаара шықәгылац иқәгылоуп. Амҳаџьырра. Амҳаџьыр рырхынҳәра. Уигьы убас еиԥшҵәҟьа. Ҳлеишәа, ҳхымҩаԥгашьа. Ааи. Кыр аҽаԥсахыма? Арҭ азҵаарақәа еснагь иқәгылоуп, даараӡа ирацәоуп, са сгәаанагарала, ҳара ҳмаҷзаара иахҟьо ауадаҩрақәа. Аԥсуаа рацәазароуп Аԥсны инхо. Аԥсуаа еиҳагьы имаҷхоит, аԥсшәа здыруа анмаҷхалак. Апрограмма ажәа уацәшәон, аха иуҳәаз, иара Дырмит Гәлиа игазеҭ аҿы иқәиргылоз азҵаарақәа, уи программан. Уи программан. Амҩа иаҳа исгәаԥхоит шәара. Аиеи, нас ҳаԥсуаа рымҩаҿы иаҳа ихадоу азҵаарақәа ибзианы иалукааит. Иҭабуп даараӡа, абас иҟан «Аԥсуаа рымҩа» иахьа. Иҭабуп ҳәа раҳҳәап аамҭа ҳзызкыз ахәаԥшцәагьы. Абзиараз.